Бисмилла. ХӀокху чуьра хаттарш дӀадоьшур ду вай, тӀаккха цхьа жима. Ассаламу Ӏалайкум, кхин цхьа хаттар дара, Абу Халид. Абу Халид даийтина хилла. Кхин цхьа хаттар дара, Абу Халид, жамаӀат ламаз деш, Фатихьат дешан, сурат деша вицвелла, рукуӀе вахча ламаз нис ма-даллара дӀадан дезий? Я рукуӀера хьалаван веза сурат деша? ШолгӀа хаттар, эхь ма хета аьлла ду-кх динах дерг хатта. Эхь ма хета аьлла ду-кх динах дерг хатта, хӀинца наб кхаьччул тӀаьхьа жунуб хилча хи далар и нийса тӀеяьлла йолу хӀума хийца еза я тӀехула тӀейоьхна йолу хӀума хийца еза. Ва Ӏалайкум ассалам ва рахьматуллахӀи ва баракатухӀу. Ламаз дича сура дешар, иза суннат ду. И суннат ду, цундела вицвелла иза диснехь хӀума дац, ламаз дӀадийр ду, цу ламаза нийса хир ду. ШолгӀаниг, жунуб хилча, стагана гӀан-набарх буьйсина лийчар тӀедоьжехьа, иза лийчар тӀехь ду, ваджиб ду цунна лийчар, ламаз далле. ТӀаккха яьлла йолуш йолу тӀуьналла, яьлла йолу хӀума иза ша нажас ца хуьлу иза. Нажас ца хуьлу иза, вуьшта дӀаяьккхина шен хийца аьтто бала дӀаяьккхина хуьйцур ю, амма хийца ца хийцча а нажас яц и ша. Запись я. А чё, колхозович? Ва Ӏалайкум ассалам ва рахьматуллахӀи ва баракатухӀу. Хьиджамеш ахча эца мегий боху. Хьиджамеш ахча эца мегаш хилар ду нийсо дерг. Иза ца мегаш хӀума дац цу хьокъехь. Вохуьйтуш ву боху со. Ассаламу алейкум. Хотел бы спросить насчёт женитьбы на второй. Когда родители против этого, угрожая тем, что откажутся от меня и так далее, но я хочу жениться, дабы обезопасить себя от грехов. Или, например, они не хотят, чтобы женился на определённой сестре из-за того, что она вдова с ребёнком. Что делать в таком случае? Собар делаш, цхьа минута. Иза дика хезаш хилчах тера дац цо. ИншаАллахӀ. Хаттар долчо шен куьг айдан мегар ду шуна, схьайоьллур ю шуна микрофон, иншаАллахӀ. Ассаламу алейкум. Ва алейкум ассалам ва рахматуллах. И смайликаш, и стикерш кхетар хьокъехь. Эзар я ца? Смайликаш, уьш изображение юкъа йогӀуш яц. Уьш сурт дуй, оцу сурт долу хьукм дац церан, смайлики. Кхин цхьа хӀума ду цигахь хӀинца, цхьа хьайна хийра болуш болу зударий ду-кх цунах хьайн къамелаш дийца, цара забарш я йиш йоцуш болу нахана хьайн цхьа эмоцеш хоуьйтуш, я цхьа безаман хӀуманаш кхехьоуьйтуш, иштта и хӀума леладан мегар дац, хийра зударшна хӀуманна. Вуьшта ша, масалан, смайлика цуьнан сурт хьукм дац цуьнан. А стикерш? Стикерш цхьа адамаш санна кечъеш еш юьйцу яц хьан мелла а яккхай. И муха ван, цхьа видео яла, хьайоьцу вай. И цхьа секунд, ши секунд хьаоьций, цхьа хаза елла, и обрезать йой, звук дӀа а йоккхий цуьнан, тӀаккха хӀинца юх-юх, и юх-юх хьой до гойту цо уьш. Цхьа ши амал, эмоцеш яц хӀинца цхьа хазахеташ хуьлу или цхьа саг до, иштта разные, хьо реза волуш, хьо реза воцуш, иштта хьайн эмоцеш гойту хьан цаьрца царна. ХӀа. Иза сурт дахьийтар санна хир ду иза. Адаман сурт дахьийтар муха хир дара? Иштта хӀума хир ду цига. Цхьа хӀума ду, нагахь санна ахь цхьана адамах воьлуш я цунах кхаьрдаш ахь иза деш далахьа, хӀинца и цхьа, масалан, цхьа мила вара иза, цхьа суьйле, цхьа жима кӀант. Хьасбик боху цуьнца. Цуьнах хӀинца цара наха цхьа иштта кхаьрдаш да, цхьа забар еш яра, цуьнан цхьа видео яра, масалан, ша иштта яхьуьйтуш я кхаьрдаш болчарна ша пурба ца делла шен хӀуманаш. Иштта цхьана стага нагахь санна шех кхардар я шех цхьа иштта белар хӀуманна лелош иза, цунна новкъа догӀуш иза далахь, тӀаккха мегар дац и адамах кхарда, вай бусулба стагаха кхарда я цунаха, цунна и реза воцуш йолу цӀераш яхар адаман, и хӀума вай дино дихкина ду. АллахӀ Дала Къуръан чохь: «ولا تنابزوا بالألقاب», вовше цхьа ца езаш йолу, вовше ца йогӀуш йолу кличкаш олу-кх вай цунах, и кличкаш вовше ма яха боху. ТӀаккха адамана, бусулба стагана новкъа догӀур долуш хӀума цига хилча, иза мегар дац. Амма вуьшта ша цхьа муьлхха долуш долу цхьа керстеге, цхьа хӀуманах хьаэцна хилойла иза, я сурт санна хьукм хир ду цуьнан, хьайн сурт дахьийтар муха хуьлу. Вуьшта ша сурт диллар бохуш долчу хӀуманна юкъадогӀуш хӀума дац иза. Аллаху аӀлам. Нах сурт дахьийтар, сурт даккхар иза хьарам лоруш дуй? Сурт даккхар вай дӀаяханчу эфирехь дийцира, сурт даккхара оцу тахана Ӏелимнахана юкъахь къовсам болуш вопрос ду иза. Современный Ӏелимнахана юкъахь вопрос ду, иза мегаш ду я дац аьлла. И вопрос, и разногласие царна юкъахь хӀунда хилла аьлча, хьалха вайна ма-хаара хилла дац суьрташ дахар. Суьрташ дахар хилла дац, тӀаккха тахана и суьрташ дахара аппараташ ю, масалан, телефонаш ю. ТӀаккха цу тӀехула и сурт вайна билгал дерг хӀун ду вай сецца, вай динехь сецца дерг, адамо цхьа памятник санна адамийн куьцехь я чохь са долчу хӀуманна куьцехь цо цхьа скульптура яра, масалан, я цо ша шен куьйга рисовать деш, цо са чохь долуш йолу хӀуманна сурт диллар уьш, и шадерг вай динехь Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, хьадис деана, далил деана, хьарам дина ду. ТӀаккха цундела и тахана современный аппараташ хӀума а цаьрца сурт даккхара, иза оццунах тера хуьлу я ца хуьлу аьлла, цу тӀехь бу и къовсам. И сурт диллар санна хуьлу я тахана телефонца сурт даьккхича аьлла. Цхьаболчара цуьнан хьукм цхьаъ ду аьлла, телефон тӀехь сурт даккхар, диллар, вукхара, хӀан, дац аьлла цара. И бахьана цхьаъ дац, хӀоккхахь дерг ахь телефон тӀехь сурт даккхар, иза хьо цхьа куьзган чу хьажар санна хӀума ду, я ахь цхьа ӀиндагӀ сацадар санна хӀума ду, иза цундела и сурт диллар бохуш болу кхерам я цу хьокъехь даьхкина долу хьадисаш кхунна тӀе ца догӀу боху цара иза. Иштта къовсам бу, хьаштло йоцуш, эр ду-кх цунах, хьаштло йоцуш, и суьрташ хӀуманаш ца даьхча гӀолехь ду-кх уьш. ТӀаккха уьш дахьийтара, нагахь санна цхьа хьаштло ялахьа, дохьуьйтур ду-кх иза. Цхьацца хенашкахь уьш бале а девлла, нахана церан бала хила меттиг ю оцу суьрташах, масалан. ТӀаккха цхьайолчу хенахьа безам хуьлу иза хьайн цхьа гергара стаг, чуьра стаг цхьа велча, кхано цхьа хан яьлча цуьнга хьожуш. Муха далахь, хьайгахь далахьа, цхьана дӀадехка йиш йолуш ма дуй уьш, цхьа флешки тӀе дӀа а дихкина, хьайн цхьа безаман, масалан, хьажа, я, масалан, шайн да дӀаваьлла, бераш кегий долуш дӀаваьллехь, царна шайн да мила вара гайта хаийта цхьа пайденна, масалан, цхьана хьаштлонна дуьтуш далахьа, иштта дитичхьана хӀума дац иза, валлаху аӀлам. Дика ду. Дела реза хуьлда. Амин. Васо стигана. Ассаламу Ӏалайкум ва рахьматуллахӀи ва баракатухӀ. Абу Къудам, хаттар дан мегаш ду я очередь ду кху чохь? Кхин очередь ю аьлла хӀума дац кхузахь, хатта. Хьажа, сан хаттар муха ду хаьий? ХӀара Абу Хьамзе цхьа эфире ладугӀуш, цо цхьа дех дийцар дара, ша цхьа шина стаг тӀе, аса иштта цхьа коротко олу хьуна, смысл кхетчахьана хьо. Ша цхьа шина стаг встрече кхайкхинера, тӀаккха цу шиннан мо оцу встречехь Басаев Шамил ликвидировать ван веза, и дӀаваккха веза бохуш, иштта цхьа предложенеш йира шена. Цул тӀаьхьа ша Шамиллица цхьаьнакхетча, и ша дийца а дийцира, тӀаккха и гӀеххьачул шена реза воцуш хилар, ахь вен везаш ма хиллера и шиъ, элира цо соьга, аьлла, иштта къамел долуш, эфир ю цуьнан открытый доступехь. Ткъа хӀинца оцу хьаллахь, например, масала, любой вайх стаг а, бусалбачу наха хьалаваьлла, я эмир хуьлура, имам хуьлура, иштта цхьа вонахь вовшахкхетийта, цхьаьнакхетийта аьлла. Вовшах а кхетта, и вен веза, ваккха веза, ликвидировать ван веза аьлла, и предложение йича, и хьайн предложение йинчеран церан хьукам муха ду, цаьрца муха хила веза, хӀун дан деза царна? Ваьлла хьуна со. ХӀо, со дика кхета ца кхетий ахь хаттарх. Абу Хьамза, Абу Хьамза эфирехь бохура ахь, Докки ваша? ХӀаъ, боху ас, Абу Хьамза ша шен эфирехь дуьйцуш ду иза. Хьажа, ваша. Шега тӀевеанера ши стаг, шега иштта предложение йира боху цо. Иза кху чохь? Ас дуьйцуш верг хӀинца непосредственно Абу Хьамза а вац хьуна, ас я важа а вац хьуна, вообще ша и ситуация ю хьуна ас дуьйцуш. Масала, соьга аьлла-кх и цхьана шиммо. Масала, хьо ве аьлла. Кхетий хьо, хьо бусалба стаг ву-кх, ахлу сунна вал жамаӀа ву, хьо хуьлура, и милла хуьлура. Иштта цхьаммо тӀе а веана соьга, и вен веза, и ликвидировать ван веза аьлча, бусалба стагана зе дан деза аьлла, и хьакховдийна болу некъ бац, и некъ бахьаш веанчу стагана хьукам ду, хӀун дан дезаш ду царна. Абу Хьамзо непосредственно Шамилса и шиъ ахь вен везаш хиллера, элира шега. ГӀеххьачул шена реза воцуш вара и, аьлла, иштта и къамел до цо оцу эфирехь. Иза суна хӀинца ахь дуьйцуш долу хӀуманаш уьш суна ца хаьа, цундела цхьа ас хьуна делла долу жоп а, хьуна делла долу жоп а цхьа нахана тӀедига, иза нийса хир дац. Вуьшта бен дац, цхьанне цӀераш яха оьшуш дац, бусалба стаг, вуьшта бусалба стаг ве ала, цхьа бахьана доцуш, шариӀатехь ве йиш йолуш долу бахьана доцуш, аса стаг ве ала цхьанне де йиш яц. ТӀаккха цо, масалан, бусалба стаг вуьш, цо дакъа лаца хьадис ша гӀийла далахь, пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, бусалба стаг вуьш ах дош лаьцна, дакъа лаьцна кхалеш къематдийнахь АллахӀ къинхетаман дог диллина стаг вора аьлла, вогӀур ву аьлла, бусалба стаг верра даккхий къиношшаха доккха ду иза. И верра, и вейтарра, даже цхьана тобано, цхьанне барт бина, цхьамма дӀа а лаьцна, я цхьаъ кӀела а хиъна, и вогӀуш вуй хаийтина, цхьана тобанца а бусалба стаг цӀий Ӏанадинехь, и ша долу и тобанна и цӀий дӀадоькъуш ду шариӀатехь. Цундела бусалба стаг цӀий иза кӀеззиг мах болуш хӀума дац иза. Тахана нахана иштта цхьа атта хетахь бусалбанийн цӀий Ӏанадар, я бусалбанийн цӀий мах боцуш хетахь а, тахана котам йийча, я жӀаьла дийча, сисиг дийча, нах цецбуьйлуш, чӀогӀа къинхетам боцуш ду-кх нах бохуш. И хӀуманаш дуьйцуш, бусалба стаг цӀий Ӏанадичи, бусалба стагана хӀуъ дичи а, цуьнах цецволуш стаг воцуш, оццул цхьа бусалбанийн цӀий аттаче даьлла вайна. Иза бакъо яц, иза бусалба стаг цӀий Ӏанадар. ШариӀато билгалдина бусалба стаг цӀий Ӏано шариӀатехь йиш йолуш йолу меттиг. Абу Къадам, и именно, оцу вешо ма-аллара, именно амиран и хӀума дан гӀертар муха хир ду ала гӀерташ хила хир вара-кх аша, я нагахь именно амир хир ву-кх цо бохуш дуьйцург, и ала гӀерташ вуй те? Амир хилчи. Со, хӀа, и ала гӀерташ, Абу Къадам, бехк ма билла аса, и цо ма боху аса, именно цу тӀе дуьйцуш дара хьуна аса. Бусалбачу нахана хьалхаваьлла эмир хуьлура и, имам хуьлура и, бусалба нах болуш тӀаьхьахӀиттина цхьа тоба ю-кх, хӀинца Басаев Шамил хилла хан йоху хьуна, Дала декъал войла дийна волчу хенахь. Цу хенахь цигахь хилла къамел со нийса кхеттехь, то есть и дӀаваьккхича, гӀазкхашца царна берт даха, цхьа некъ лело, цхьа аьтту хир бара, иза как камень преткновения ву вайна, и дӀа ца ваьккхича, гӀуллакх ца хуьлу вай, аьлла, хуьлу цхьацца болчу наха тӀе ваийтина ши стаг вара шена и къамел дахьаш. ТӀаккха ша и тӀе ца дитар юха ша оцу Шамиллица цхьаьна кхетча, и къамел дӀа а дийцар ша цуьнга. И гӀеххьачул шена реза воцуш вара, ахь и шиъ вен везаш хиллера, элира цо соьга, иза Шамил Басаев валахь, сан варе да валахь, бен дац иза, бусалба стаг вен мегаш ца хилар, бусалба стаг, амир валахь, рядовой валахь, разница яц цига. Цхьатерра ду иза. Абу Къадам, тӀера ва бехк ма билла, со просто цхьа не в ту русло дӀадоьду вай шинна со бада. Оцу Басаевс аьлларг дуй, и дуьйцуш ву со. Ахь и Делахь, сан ваша, хьуна хала а ма хета, делахь цхьа не по теме эрна хан ю, ша эфир дӀаяхьа йиш яц вай. Наха шайн хаттарш долуш, чохь хаттарш жоп дала ца лаьара до вай. цхьа оьшуш доцуш долу хӀума вайна оьшуш доцуш я вайна цкъа оьшур доцуш долу хӀуманаш кегош, цхьа хазахеташ ду вай, цундела и вопрос, вопрос делла бусулба стаг ца яхьанора. Юха а тӀаккха хьайча де дӀаводо, хьайн жоп делча. Шен хаттар долчо хаттар дан мегар ду шуна. Ассаламу алейкум. Ва алейкум ассалам ва рахматуллах. Се жума хаттар ду. Се хӀоцунах, Ӏуьйра ламаз 10 минот, Ӏуьйра ламаз кхачале 10 минот хьалхох ас, со аравала веш хуьлу, балхах 60 километр гайна бу сан болх. И ас аравале 5 минот хьалхох Ӏуьйра ламаз дина, иштта араволу со. ХӀинца хала суна нийса дуй ас деш дерг, къам дац ас сайн дуккха тӀе. Иштта проблема яра сан, хӀун дан деза ца хаьа суна. Мичахь лаха веза и жоп? И ламаз ахь хенал хьалха деш иза далахь, и хьан ламаз хир дац. 1 минот хьалха деш далахь, хан хилаза йолуш деш долу ламаз, и ламаз кхочуш хуьлуш дац. Цундела хьайн ламаз даа дина аравала веза хьо. Оцу 10 минотехь хьан цхьа хӀума галдер дац, кӀелдуьссур дац. ТӀаккха ламазал коьрта цхьа хӀума даа дац, цхьа болх, цхьа некъ а, ламазал коьрта бусулба стагана цхьа хӀума дац. ТӀаккха коьртаниг хӀун ду, и ламаз шен хенахь дан дезаш хилар, хан хиллачул тӀаьхьа бен ахь дичий бен хьоьгара къобал хуьлуш дац иза. Дела реза хуьлда. Ассаламу алейкум. Ва алейкум ассалам ва рахматуллах. Ассаламу алейкум. Ва алейкум ассалам ва рахматуллах. Цхьа хаттар дара сан, сурт чохь ца мега гӀолакх дита. Иза дӀакъевлина, и гучуян доцуш, чохь хилча хӀума дуй? Къайладаьккхина хилчахьана, цхьана хьал тоьхна я цхьана рамки чу а дуьллий, цхьа дӀахӀоттой, иштта хӀума леладо-кх вай. Иза мегаш дац чохь, сурт хьал тоха, дӀахӀотто. Иштта цхьана къайладаьккхина, гуш доцуш дӀахьулдина иза далахь, я цхьана юкъадиллина иза далахь, хӀума дац. Дела реза хуьлда. Ассаламу алейкум. Ва алейкум ассалам. Хаттар дара сан. Ваша, со Европехь ву, тӀаккха хӀинца цӀа ваха ойла хилла вара со. ХӀинца долу хьолица, хӀинца цӀа вахча, цу тӀаме вуьгар кхерам болуш, цӀа вахьа, цӀа вахар муха ду? ЦӀа ваха мегар дац хьуна. ТӀаме вуьгур ву аьлла, тӀаме вуьгу цхьа кхерам болуш, цхьа агӀо хьуна балахьа, хьан ваха бакъо яц цига. ХӀунда аьлча бусулбанийн тӀом бац иза, шина керста пачхьалкхана юккъехь дӀабоцуш тӀом бу иза. Цхьанне агӀора, цуьнга юккъе цу агӀора я кху агӀора дакъа лаца йиш йолуш тӀом бац и бусулба стаг ву. Бусулба стага шен цу юккъе вахана цӀий Ӏанада, цхьа а цхьа Ӏалашо, хӀара Ӏалашо яра сан, я АллахӀ Дела, ас араяьккхина хилларг ала, цхьа Ӏалашо яц, мел АллахӀна хьалха жоп дала дезар долуш хӀума ду и, цу юккъе вахана шен цӀий Ӏанийна. Цунах кхеташ ду вай иза ваха мегар доций, амма церан чуволлар, масала, и кхерам бу, улициг ца гӀохьа, церан чуволлар хилча, хӀинца Европехь Ӏара, цхьа бусалба динах меттиг ца хета вайна, улица вообще суна тома яцара меттиг тӀаккха. ЦӀа вахана цига ца воккху. Цига Ӏаш волу? Цхьа ши шо ду-кх сан хьабеана. Ши шо. Ну, гой хьуна тахана, цӀа ца вахча, шеко яц Европехь Ӏар иза дика доций вайна хаьа, я иза бусулбанийн меттиг йоций вайна хаьа, дукха дика, цига Ӏаш болчарна къаьсттина дика хаьа иза. Амма бусулба стага шен динана, шен сийна маьрша йолу агӀо лаха езаш ву, иза миччахь далахь а. ТӀаккха тахана Европех, Европа бен дуьнен тӀехь кхин меттиг йоцуш чекхдаьлла ма дац и дуьне. Дуьнен тӀехь дуккха меттигаш ю, масала, бусулба нах болуш йолу меттигаш ю. Цхьана дӀа а вахана, бусулба нах Ӏаш йолчу метте, бусулба нах болу махкахьа хене вала хьажа веза кхо. ХӀоккхахьа, масала, хӀоккхахьа зе ду хьуна, цӀа вахча зе ду хьуна, масалан, я чуволла мега хьо, я тӀам тӀе вига мега хьо. Я Европехьа хьайн динан зе хуьлуш ду хьуна, къинош лето, хьарам хӀуманаш чу оьгуш ву хьо. Масалан, Египет хилойла, тӀаккха, я, масала, туркойн мохк хилойла, масане хуьлу иза, цхьа дехьавала веза кхо цига, хьайн кӀеззиг ваха зе хаьржина. Всё, кхетта де, реза хуьлда. АллахӀ реза массарна хуьлда. Ассаламу Ӏалайкум. КъинтӀера бовлакхий цхьа оцу суна кхузахь сол хьалха хӀо къамел дина Шамил Басаевах лаьцна, кхин церах лаьцна суна сообщение язъеш вара. Ассаламу Ӏалайкум, бисмиллахӀ бохуш, ас иза заблокировать вина, иза заблокировать вуьтуьйра аьлла моьтту суна. Вай хӀара эфир динехь долу хаттарна жоп дала. Вайна цхьа пайдехь долу хӀума ислам динах лаьцна цхьа хӀума хуур дацара теша? Пайдехь дерг девзар дарий теша вайна аьлла, и Ӏалашо ю вай. До хилларг, лелларг а ду, 20 шо хьалха хилларг а, 10 шо хьалха Масхадовс аьллий, Басаевс хӀара аьллий, вукхо хӀара аьллий бохуша, цхьаъ далахь уьш дӀабевлла нах бу оцу дуьнен чуьра. АллахӀ Дала ма-аллара, царна шаьш динарг карор ду, вайна ваьш динарг карор ду. Вайга цхьанне агӀора АллахӀ Дала хоттур долуш хӀума дац иза, Шамилс хӀун динера я, Аслана хӀун динера я, вукхо хӀун динера я, оцо хӀун динера аьлла. Вайга хоттур дерг вай хӀун динера ду. Цундела вайна ойла еш, вайна сагатдан деза вай, вай динан сагатдан деза вай, вайна ца оьшуш долу хӀуманаш кега а ца деш. Тахана бусалбачу нахахьа, бусалба нахах дахана кара ду, цхьа а шеко йоцуш. Вай пайдехь долу хӀума Ӏаддитича, пайда боцуш долчу хӀуманца занят хуьлу вай. Ӏарбоша олуш цхьа хӀума ду-кх, «Ал-вакъту кас-сайф», аьлла. Хьан хан ша тур санна ю хьуна иза аьлла. И ахь хада ца дахь, цо хьо хадор волуш. Иштта, хӀара хан вай дӀайоцуш ю, вайна гуш ду хӀара мел чӀогӀа чехка дӀайоцуш ю. Вай хӀинца хьаэцнарг, вай катоьхнарг вайгахь хир ду, хӀара цхьана агӀор АллахӀ Дала дина дика ду хӀара, ниӀмат ду хӀара, ахь нагахь санна дикачу агӀор хьовзадахь, хьайн пайдана ахь хьовзадахь, хьайгахь йолу телефон, хьайн йолу связь, кхана хьо вицдало и хӀума доцуш. ХӀунда аьлча иштта хӀума ду хӀара, хӀара интернет чохь долу хӀума, цхьа иштта хӀума ду хӀара, тахана хӀинца ду хьоьгахь иза, кхана хьоьгара дӀадер ду иза, дӀадаьллачу хенахь, валлахӀи, цхьа а шеко йоцуша, да вуьсуьйла цуьнан, иза, важа, хӀара, иштта и сайн хӀума Ӏамадина девза хьаьжна хила валара со сайн паргӀат хан йолуш, сайн аьтто болчу хенахь олий, дага ма догӀу бусалба стагана. Набахти кхачойла хьо, я кхидерг хилойла, я интернет дӀаялойла хьан, я телефон йоцуш висойла хьо. Иза муьлхха долуш долу хӀума АллахӀана шукур дан дезаш ду, цуьнга пайден агӀор хьовзо хьажа везаш ву бусалба стаг шегахь долу. Салам алейкум. Ва алейкум ассалам ва рахматуллах. Ай, кхин хаттар дара шен хьалха вай йиша хатта боху цу къиналаш. Ну, иштта ду-кх цуьнан хаттарш, дуьххьара деш дац вай, массанхьа а иштта цхьа эфир, цхьа эрна ша йолу хан цо дӀахьо оцу эфире, цхьа а цхьа оьшуш доцу хеттарш деш, цхьа тамашийна хӀуманаш дуьйцуш. Всё, дӀакхечийла ду-кх. Боччохь дӀахьовсур ду вай. Ассаламу алейкум ва рахматуллах. Ва алейкум ассалам ва рахматуллах. Абу Къуда, беженец валарх лаьцна цӀе дарий, хӀинца, примерно, хьан бусулбанийн пачхьалкхаш ю вай, примерно, Египет, кхийолу меттиг ю вай, цигахь а хьан йиш яцахь, цигахь а хьуна опасный делахь, хьо цаьрга заявка йина хӀума дина, хӀинца беженец валар дац, примерно, Турция меттиг ю, Турция ваха, цигахь финансово хьан вариант яцахь, беженец валар, цхьана Европе дӀавахар оцу хьокъехь, дарий. И вай кхетам бац, Европе дахча, цхьа хене довлур ду вай. Иза ша, и бусулба стаг, и таваккул юй, цуьнан и ойла нийса ца хилар ду иза. Со тахана Европе водахь, со Европехь болчара со кхобур ву, со Турце водахь, ас хӀун лелор ду, ас хӀун дийр ду цигахь, суна мичара сом дер ду бохуш болу кхетам. Ахь Делан дуьхьа дина долу хӀума дуй, ахь Делан дуьхьа цхьа хӀума дича, ахь и хӀунда дина ду? АллахӀан дуьхьа дина ду-кх ахь иза. Ахь и баккъал АллахӀан дуьхьа хьайн динан сагатдеш, хьайн сийнан сагатдеш, ахь хӀума дича, Хьо АллахӀ Дала хьо рицкъ доцуш витарна кхера ца веза хьо. АллахӀ рубубият бохуш долу хӀума дуй, АллахӀа вай кхоллар, АллахӀ Дала вайна рицкъ далар, АллахӀа вай дӀакхалхадар, догӀа даийтар, малх хьакхетар, бутт кхетар, буьйса тӀеяр, де хийцадалар, и массо а и белхаш рицкъ далар, и ша долу и белхаш лелош верг Роббул Ӏаламин ву иза. Ӏаламаш кхобуш волу АллахӀ ву иза. Рубубият, тавхьидур рубубия боху, оцу хӀумангахьа АллахӀ цхьаъ вар. И дика а, вон а, и рицкъ цхьа а хӀума оцу АллахӀигара бен доций хаар стагана. Тахана вай шек хӀунда довлу, АллахӀ Дала шеца керстаналла дина хилла болуш болу нах, АллахӀ тахана харц веш, АллахӀ вац бохуш, АллахӀна тӀе харцонаш кхуллуша, хӀокху дуьнен чохь Делан мостагӀий бу-кх. Уьш боллушехь, хӀокху дуьнен чохь мацалла леш бац-кх уьш. ХӀокху дуьнен чохь хене бовлуш, царна рицкъ ду-кх Дала луш. ХӀунда ду? И АллахӀа хӀокху дуьнен чу адам хьахилийтина, оцу АллахӀий, оцу рубубиятаца догӀуш дац адам хьа а кхоьллина, и адам шайн луъург де аьлла. И рицкъ далар АллахӀ Дала царна тӀелаьцна ду. Цхьа а шеко яц, цхьаьнгахьа таро алсам хуьлу, вукхуьнгахь гӀийла хуьлу, цхьаъ гӀийла хьал долуш хуьлу, важа атта вехаш хуьлу. И хӀоранна а и рицкъа шен кепара, и тамашийна къайле йолуш болх бу оцу рицкъан болх. Хьуна тахана ваха а гӀой, ахь ойла йича, везан Дела, цхьа а агӀо, цхьа а корматалла яц соьгахь, цхьа а хӀума дан хууш говзалла йолуш вац со. Ас хӀун дийр ду теша? Ас хене вала хӀун дийр дара те аьлча, хьуна АллахӀа цхьа а шеко йоцуш, хьо дуьнен чохьа хьан рицкъ цхьана агӀор хьакхачадо хьуна. Хьо мичча агӀор? Тахана адамийн, валлахӀи, цхьа а шеко йоцуш, вай таваккула хила ма-еззара вай АллахӀана тӀе елхьара, вай дукха хӀума вайна атта дер ма дара. Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, «لو توكلتم على الله حق توكله», аьлла-кх цо, аша билла ма-беззара оцу АллахӀана тӀе аша болх буьллуш балхьара, оцу АллахӀ Дала шуна рицкъ лур ма дара, оцу хьозан ма-даллара, Ӏуьйранна оцу шен бенара меца а долуш, хьалагӀоттий арадолу иза, сарахь дуьзна а долуш юхадогӀу иза аьлла. Акхарой, мотт хууш йоцуш, хьекъал доцуш ерг, хӀокху дуьнен тӀе мел дӀалелаш йолу, чохь са мел долуш йолу хӀума шайн рицкъ ду-кх царна АллахӀ Дала яздина. ТӀаккха хьекъал долуш, ши куьг, ши ког болуш волу адамана муххале ду иза. И даккха а, бахьана дан а аттоха а ду цунна, кхин йолчу хӀуманалла а. Цундела и кхетам а дӀанисбан беза адамо. Со Европе водахьа, Европехь со атта вехар ву, атта бехаш бац шуна, суна бевза-кх вежарий, масалан, даже оха Турцера дӀабахана ала мегар долуша, оцу Турцера дӀабахана уьш, Европехь кхин а тишох хьал нисделла. Чу вахалар тӀе меттиг йоцуш, даа хӀума доцуш, хене вала сом доцуш, цундела хьо Европе ваханера аьлла, хьо тӀе а лаьцна, хьо кхобур волуш, хьуна стигалара чу ахчанаш чукхуьссур долуш цхьа а вац Европехь. Адамо уггар хьалха шен кхетам а дӀанисбан беза. Ткъа керста наха, и специально церан политика ю иза, нах цхьа атта бехар бу моьттуш долу агӀон. Иштта дан ма дац иза. Доцург дӀанисвала-м дӀа а воде, годами Ӏаш ма бу цигахь нах кехат ца луш, кхидерг ца луш, масалан. Иза бахьана дац иза. Валлаху аӀлам. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. Абу Къудам, цхьа хаттар дара сан, гӀийбат дина ахь цхьана стагана. Хьуна иза дан вицвелла-кх хьуна и стаг, гӀийбат дина, вицвелла-кх хьуна и стаг, хӀун дан деза? ГӀийбат дина. Дага ца вогӀу-кх хьуна и стаг, да, гӀийбат дина хьуна, дага ца вогӀу-кх хьуна и стаг, да? Цигахь тоба дан деза стагана, и гӀийбат тахана вуьшта а вай хьалаьцча, иза чӀогӀа даьржина долу къа ду-кх иза вайна юккъехь, массарна а юккъехь. Хьуна цхьа а мажлис, цхьа а ши бусулба стаг вовшах кхетар гур ма дац хьуна цу юккъе гӀийбат доцуш. И гӀийбат вай цӀих доьлла-кх иза, ма-дарра аьлча. Вай цӀих доьлла иза, вайна къа а ца хеташ хьоле а даьлла иза. ХӀунда аьлла, вай и дукха дуьйцуш долу дела. Я вайна юккъехь ур-атталла и гӀийбат дечу хенахь, Ӏад дита ма дийца, ма вийца я олий, инкарло еш стаг а ца хаалуш хьоле даьлла иза. АллахӀ Дала гечдойла вайна, вайн къиношна а, АллахӀ Дала дӀа а доккхийла вайна юкъара и къа. ЧӀогӀа эрча даьлла боьха къа ду иза. Доккха къа ду иза, аш доккха къа ду иза. Вайна, масалан, тахана цхьа бусулба стаг, бусулба ваша сигаьрка ухуш гича, цецдовлий, сигаьрка ухуш вара-кх иза бохуша, вай ца боху сигаьрка узар иза къа доцуш хӀума дац, амма ицунах тамаш бо вай, и гӀийбат деш вахийна, хӀора сахьтехь, хӀора вахийна мажлисехь гӀийбат деш, и нах бийцар бен, нахана лер бен, кхин болх боцуш вай ваьш Ӏачу хенахь иза вай деш дерг кхин башха къа ду аьлла дага а ца догӀу вайн. Вай деш дерг кхин башха къа ду аьлла дага ца догӀу вайн. Оццул чӀогӀа дӀаийна иза вайх. Цундела АллахӀига гечдар де дезаш хӀума ду иза. ХӀора дийнахь, хӀора стага, бусулба стага. И гӀийбат дина аьлла, ахь цхьана бусулба стагана, цуьнга и хабар, цунна и хаахь, цигахь Ӏелам наха къастам бо цига, хӀинца ахь тоба дина ахь цхьана стагана гӀийбат дина. И тоба дича кхачам буй иза. Амма оцу стагана дӀакхиънехь, ахь шена гӀийбат диний, хьо шена дийний, цуьнан даг чохь хӀума ма кхолладеллий хьан хьокъехь. Иштта хьолехь и стаг къинтӀера ваккха веза. И стаг къинтӀера ваьккхина, хьайн къинтӀера валар деха, тӀаккха АллахӀига хьайн гечдар доьху ахь цу къинах. Амма и стагана ахь гӀийбат дина, цунна ца хиъи-кх ахь шена гӀийбат диний. Иштта меттехь тоба дийр ду ахь, тоба а дина дохко вер ву хьо, цул тӀаьхьа и стаг ахь вон вийсинчу меттехь цуьнан дика долуш долу агӀо хьахор ду-кх ахь. И некъ бу-кх гӀийбатах дерг. جزاك خيرا. وإياك. Кхин цхьа хаттар дара сан, дала мегар дарий боху, нана реза яц аса лело ма-деззара хьиджаб леладайта. Цуьнга ла а ца дугӀуш, со лелча суна къа ма хир дац боху. ХӀара вай дукха дуьйцина, дукха дуьйцуш долу хӀума ду иза, зудчо шен духар лело дезаш хилар, зудчо шен дегӀ дӀахьулдан дезаш хилар, шен ма-хуьллу чӀогӀа иза дӀахьулъян езаш хилар. Тахана оцу зударий и хьиджаб бохуш долу хӀума дай, цунах болу кхетам ма чӀогӀа галбаьлла. Хьиджаб лелош болчерий а цхьаьна, никъаб лелош болу зударший а цхьаьна, чӀогӀа кхетам бац цу хӀуманах. И шаьш хӀунда лелош ду, и духар цуьнан маьӀна хӀун ду, и хӀун бохург ду? И зудчун хазалла къайлайоккхуш, цуьнан хазалла, Ӏаврат дӀахьулдеш, и нахана гур йоцучу кепара и къайлайоккхуш долу духар ду и оцу зудчун. Ткъа тахана зударша хӀун ду хьиджаб лелочара, никъаб лелочара, и хьиджаб ду цо дугӀуш, делахь уггар хазниг догӀа гӀерташ, уггар къеганиг догӀа гӀерташ, уггар дезниг догӀа гӀерташ, кечъялар ду иза. Ткъа хьоьга АллахӀ Дала хьайн хазалла къайлаяккха боху, а хьо кечъялар дезаш ю. Иза нийса кхетам бац иза. И кечъялар, оцу зудчун кечъялар къайладаккха и Ӏалашо ю оцу хьиджабах ерг. Оцу хьиджаба шариӀат бехкамаш лардеш, и хӀун ду а хууш лелош кӀеззиг бен ца хуьлу иза. Цхьаболчарна мода ю олий хета иза, Ӏибадат ду иза. Зудчун шен харжамехь хӀума дац иза, хьайн лаахь доха ахь, хьайн ца лаахь ма доха ахь аьлла, дитина дац и АллахӀ Дала. Кхидолу Ӏибадат санна, ламаз, марха, закат, кхидолу хӀума санна, АллахӀ Дала хьуна тӀе а диллина, хьуна лаахь а, ца лаахь а зудчо шен дегӀ дӀахьулдан дезаш, ша чуьра арайолчу хенахь духар ду иза. Хала дуй аьлча, хала ду дера, цхьа а шеко йоцуш, тахана футболка йоьхна, ара а ваьлла йовхачу хенахь хала ду-кх стагана, масалан, йовхонехь лела. Ткъа зудчунна иза хала дуй аьлча, цхьа а шеко йоцуш иза хала ду, амма цуьнах ял хуьлуш ю аьлча, ял хуьлуш ю цунна цунах. АллахӀ Дала шен дина долу омра кхочушдеш, АллахӀна муьтӀахь хуьлуш цо иза доьхча. И духар леладар ден я ненан лаамца доьзна хӀума а дац цига. Дена лиъча духуш, нанна лиъча ца духуш, я нанна лиъча духуш, дена лиъча ца духуш, вешина лиъча дӀадоккхуш, йишина лиъча тӀетухуш, иштта дац иза. ХӀоккхахь вай массо а кхоьллина волуш волу АллахӀ субхьанаху ва таӀала, цуьнан омра ду лаьтта. Цул тӀаьхьа Дала кхоьллина долуш долу адам, хьан микрофон дӀаелла, Бухари. Оцу Дала кхоьллина долуш долу адам ду хьан да-нана, вай массо а. Вай хьенан омра хьалхадаккха дезаш ду? Вай кхоьллина волуш волчу АллахӀан омра хьалхадаккха дезаш ду-кх вай, массо а хӀуманал а. Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам: «لا طاعة لمخلوق في معصية الخالق», аьлла. Дала кхоьллина долчу адаман муьтӀахь хила йиш яц хьуна, цу АллахӀана Ӏеса а хуьлуш. Хьан деца-ненаца хьо дика хила везаш вуй, дика хила везаш ву, АллахӀ Дала омра дина, шена Ӏибадат де аьлла, хьайн ден-нанна муьтӀахь хила аьлла, хӀоьттина ду иза. Хьайн ден-нанна цара бохург дар, царна муьтӀахь хилар фард ду хӀора бусулба стагана, зудчунна тӀехь. Царна цаьрца дика хилар, цара бохург дар. Амма хӀокхахь, масалан, АллахӀ бохуш дерг хилча, хьан дас-нанас бохуш дерг кхиниг хилча, оццехь Дала бохуш дерг хьаладаккха дезаш ду. Хьан ненан, ден, цхьанне ден бакъо яц и духар ца леладайта. Масалан, ламаз ма де аьлча, муха хир дара вайга хьан нанас, шена ца лаьа ахь ламаз дан, хьо хьалавахьтеш кӀадлур ю аьлча, хьох къахеташ цо иза аьлча а, хьан бакъо яц иза. ХӀунда аьлча АллахӀ Дала хьоьга и де боху дела. Иза и духар хьуна тӀехь иза хаза ца хета, я хьо маре яхчахьана лелор ду ахь, и шуьйра хӀумаш йонаш ма лела, я шена хьалха хьо ма гайта бохуш, и нана ялахь, и да валахь, хьо царна муьтӀахь хила йиш яц. И меттехь, хьо сан нана а ю, со хьуна массо а хӀуманна тӀехь муьтӀахь хир ю, амма Дала бохуш долчу хӀуманна тӀехь, АллахӀна Ӏеса а хилла, со хьуна муьтӀахь хила йиш яц аьлла, и правила дӀахӀотто еза хӀораммо а шена. Муьлхха а долуш долу хӀума иза далахь, АллахӀ Дала тӀедиллина долуш долу ваджиб, фард долуш долу хӀума, цунна хьуна Ӏеса хила хьоьга баха хьан дас-нанас, хьан йиша-ваша, цу хӀуманна тӀехь царна муьтӀахь хила йиш яц, валлаху аӀлам. Хаттар дара сан. Машен иза лизинг оьцу-кх, и как кредит санна хӀума ду я дац, цу тӀехь сагана тӀе болх бар лизинг яц машен де хьан. Иза хьарам долуш хӀума дац иза? Со дика ца кхийтира хьуна, сан ваша, хьан хаттарх. Дизель машен оьцу бохура, хӀун бохура? Лизинго машен оьцу-кх. Цу тӀе сагана болх бар, и хьарам дац, кредит санна хӀума ду я дац хьалара суна. И машен ша эцар, лизинг машен эцар йиш яц, иза риба юкъадогӀуш ду иза. Цхьана стаго иза эцна ялахь, масалан, цхьана эца а эцна, хьо цу тӀе цхьана болх беш ву, хьуна-м къа дац цунах, амма эцначунна-м къа ду цунах. ХӀунда аьлча риба юкъадогӀуш хӀуманца цо иза дина долу дела. Ассаламу Ӏалайкум ва рахьматуллахӀи ва баракатухӀ. Аса хатта мегар дарий? Ва Ӏалайкум ассалам ва рахьматуллахӀ. Мегаш ду хьуна. Ша дерриш а марша догӀийла, Абу Къудам, сан хаттар доккха ду, и дуккха хан яра со хӀара хаттар дан лууш болу, дика дешна саги. Цхьа момент ца йолуш, дика хан яьлла сан со юкъе. Сан хаттар хӀун ду хьуна аьлча, ислам динний, ийманний, ихьсанний, уьш разный Ӏилманаш дуй оцу цхьана ислам дин чу догӀуш, цхьана Делах тешарх чу догӀуш, шен разный Ӏамадеш, или и шадерриге цхьаъ ду иза? ХӀокху нийса эларий те ас? Уьш, ислам, ийман, ихьсан аьлча, уьш динана муха эр ду церах? Мартабаш олу цунах, окху дина уровеньш ю-кх уьш, ислам динан уровеньш ю уьш, ислам, ийман, ихьсан. ТӀаккха хӀоранна а шен-шен кӀелбохуш бух бу, аьлчи, и хӀума хьан нийса ца хилахь, я цунах ислам ца хуьлуш, я хьан хӀума цунах нийса ца хилахь, масалан, арканаш олу цунах, хӀора хӀуманна шен бух. И хӀора хӀуманна бух, и кхочуш хуьлуш, и хьан динахь нийса бацахь, и хӀума лаьтташ доцуш. ХӀора а шен-шен, тӀаккха, некъ болуш, хӀоран шен-шен чудогӀуш хӀума а долуша, вай дин ду-кх иза, ма-дарра аьлча, ийман, ислам, ихьсан, и шадерг дин ду иза, динана кхоам ду-кх иза. Абу Къудам, ас и хӀунда хоьтту хьуна аьлча, масалан, тӀаьхьарчу хенахь, хьо тӀаьхьарчу цхьана шаран чохь, шина шаран чохь эр ду-кх вай, Къуръанна перевод деша а оьшу, цу кӀелахь даздина хуьлу-кх тафсираш. И тафсир тӀехь хӀун боху хьо ша для себя, цхьанне хьехам бан. Но для себя со кхоьллина волчу Дала оцу тайпана доьшучу хенахь приятный долуш долу Къуръанна, АллахӀ Дела соьгара хӀун лууш ву техьа? АллахӀ Дала оцу тайпана хаза кхоьллина долу хӀара аьлла, и Къуръан тӀехь со хьажа волавеллачу хенахь суна цигахь хӀун го хьуна аьлча, йо, тӀаккха боху со дешна саг вац, Дала ву со аларх. Суна АллахӀ Дала призыв хьахайо, наставление хьахайо, увещевание хьахайо. Уьш оцу шен-шен категори ислам дин довзаре терра, и ислам дин чохь ийман довзаре терра, ихьсан чохь хиларе терра, оцу категорешна шен-шен хила езаш ю и призыв, масалан, наставление еш волчун призыв еш яц, или призыв ечунна а наставление ечу кхетар вац. Иштта дуй цигахь хьал, или шадерриге цхьаъ ду иза? Нийса эларий те ас? Масал дала дегӀанца Ӏа бохучун цхьана адам атта кхетар доцчу кепара. Масалан, ислам дин дуьнен чу ваьлча дуьйна да-нана бусалба а долуш дуьнен чу хьалакхиъна и, но Дала и Дела вуьйцуш хеза цунна, элча вуй хаьа цунна. Но оцу шен АллахӀ Делера шегара хӀун деза хууш а вац и, оцу АллахӀ Дала шена тӀе хӀун диллина хууш а вац иза. Делан элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, суннат олуш хеза цунна, оцу суннат бохучу хьола кхетам бац-кх цуьнан. Оцу стагана призыв ян еза, и хӀума довза а довзийча, или наставление ян еза, или увещевание ян еза. Хьажал хӀинца, аса хӀинца хьо кхетам волчара кхин а дӀаолу хьуна. Цул тӀаьхьа шолгӀа категори ю, ислам дин чохь ву иза, и Дела вевзина цунна, и Дела вевзинчул тӀаьхьа оцу Далла шен лайгара хӀун деза а хиъна цунна, и ша кхочуш ца дахь, уже шена хин йолу наказание хаьа цунна. Оцу шина категорин беш ечу хенахь я призыв, цхьанний призыв еш, вукхун наставление еш хила деза, или ший и цхьаъ, кху и цхьаъ ду уьш? Башхалла яц иза, цигахьа и цхьаболчара кегадеш долу хӀума ду иза. ДаӀват керст нахана деш ду, бусулба нахана даӀват деш ца хуьлу, бусулба стагана деш дерг насихьат ду. Просто терминаш ю-кх уьш, даӀват аьлча а ю, насихьат аьлча а ю, цундела и даӀват ахь бусулба стагана дичи, керст стагана дичи, общема и термин лело йиш йолуш ю. Цига цхьа а кепара разница йолуш хӀума дац, я цхьа динаца цхьа къастамаш бина, цхьа даӀват керст стагана дан дезаш хӀума ду, тӀаккха насихьат бусулба стагана дан дезаш хӀума ду бохуша, къастамаш бина хӀума дац цигахь. Абу Къадам, Дела реза хуьлда, ас кхин цхьа хаттар дан мегар дарий тӀаьххьара? ХӀаъ. Сан хӀинца тӀаьххьара хаттар хӀун ду хьуна аьлча, окху дешначу, дешначу Ӏеламнехан кхеташ ю аьлла волу оцу мутаӀалимаш юкъахь, оцу дешначу нахана юкъахь верг вуй хьо? ХӀаъ, хӀаъ, вац хьуна со. Хьо нийса ца кхетта, ахь соьга, хьуна со мила ву хьуна со хаьа, хьуна со дагавогӀуш хир вац, хьуна со мила ву хаьа, тӀаккха суна хӀинца хии хьо мила ву, тӀаккха хӀокху чохь суна дуьхьало вистхилча хьо мила ву ца хиънера. Хьо ахь тхо цхьа сийсаз дан гӀерташ, тхуна цхьа иштта цхьа хӀума ала гӀерташ, къамелаш динчарах верг ву-кх со. АллахӀ Дала гечдойла суна, ас нагахь санна сийсазло еш ас къамел динехь, Дала мукъалахь, иншааллахӀ, ца дохьажар ву-кх со, дийр яц ас сийсазло. Сайн бехк тӀелоцу-кх ас тӀаккха. Хьо Турце веанчу хенахь, вай, хьо Турцехь волуш, тхо цхьана агӀор цкъа чӀогӀа, тхо чӀогӀа дика кӀентий ду бохуш дийцира, юха цул тӀаьхьа цӀа вахана, цӀахь тхо цхьамма цхьаъ дийцойтуш дуй, я цхьа хӀара дуй, важа дуй бохуш, как будто тхо цхьа нахана, цхьа нахана дезарг дуьйцуш, я цхьа, муха эр ду цуьнан, цхьа нах, цхьа хӀума, цхьа сом луша, хӀара дийца, важа дийца бохуша до, лелош болу молланаш санна, долуш санна, дийцира-кх ахь тхох лаьцна хӀуманаш. Нийса кхетта хир вац со, иштта ас олийла дац, Дала мукъалахь, иштта ца аьлла хьуна ас, со иза аьлларг аьлча тӀехь ву, Дала мукъалахь. Но иза дӀадуьтур ду вай, кегур дац, цхьа хьоьга хаттар хӀун ду хьуна аьлча, Дала мукъалахь, сий тӀе кхийдарий, даьхни тӀе кхийдар, цӀий тӀе кхийдар. И кхо хӀума нагахь санна соьгара даьллехь а, ас цунах жоп лур ду, со цунах дохко а вер ву, со цунах юха а вер ву, ас цунах къинтӀера ваккха везахь, къинтӀера а воккхур ву, нагахь санна суна цхьа кхел ялахь, оцу кхела кӀела а вогӀур ву со. Иштта аьлча нийса хир дуй иза? Дела, хьуна хьайна дика хуур ду. Хьо сий тӀе кхийдаш ву, вац. ХӀа? Суна ца хаьа, хьоьга хоттуш ма вуй со, со цхьа а дуьйхьна шу, со просто цхьа сайн масийтта сайн бусалба динах долуш долу хаттар дуй, и хаттар дакъо чу ваьлла сайн, суна дан бакъо ю аьлла хета хьуна, аьлча хьо жоьпаш луш ма вуй. Хьо Турце веана, Турцехь ду хьайца цхьаьнакхетта хилла мутаӀелимаш хаа ма хаьа хьуна? Абу Зайди царна боху ахь? ХӀаъ. Дера суна ган а гира хаза, нехан санна чӀогӀа тӀаьхьа хаза беснеш долуш дуьйна, вежарий гира-кх суна цигахь. И тӀаккха иштта хьайна гина хилча дуьйна цӀа а вахана, тӀаккха цхьа кхечу агӀор хӀунда дуьйцуш дара ахь иза хӀун нах? ХӀун галделира? Хьо цӀа вахана аьлла, тхан хӀун галделира? Тхо кхинаш хилира тхо, ахь оккхахь тхуна хаа ма ахь дина долу къамел, хьуна хьайна а хаьа ахь тхайга дина долу къамел, масалан, шу саннарш хир дац, тхо ма дуьйцуш болу нах, тхо баа бац. Разборкаш хир ю хьуна. Со хьоьга хӀара дийца, ну, ас хӀара хӀунда боху, Хьусайн, хьажал. Хьажалахь, Хьусайн, аса хӀара хьоьга хӀунда бохуш ду аьлча, сайга хӀинца хьаязъеш, сийна цӀе хӀоттийна йолу дела. И Хьусайн ву хьуна ара кхосса и кху чуьра бохуш. И ара ваккха йоккху чуьра, хӀуьнах динарг ву хьуна, муьнах динарг ву хьуна бохуш, сайга хьаязъеш хӀуманаш долу дела бохуш ду аса хӀара. Вуьштама динах долу хаттар дан веача, мила веача а ас цунна жоп лур ду. Амма ахь лелош дерг хьуна нийса ду те я дац те, хьуна хӀума ца хетий ахь иштта шалхонаш лелайча, иза интересно ду-кх суна. Тахана ас хьажалахь, со реза ву. Сан жизнь Ӏадаийти бусалба динехь ас хьоьга хаттар дийр дара, сайна ца хууш дерг, динах дерг. Хьусайн, ахь суна жоп делчхьана, вайшинна далле суна юкъахь хир ду-кх ас лелош дерг, ахь суна жоп ло, ас бусалба динах дерг. Хьусайн, Хьусайн, хьан дин ду-кх и, дуй, хӀинца хьан динан сагатдеш вуй хьо, хьан ислам динан сагатдеш ву бохуш ву-кх хьо, вуй? Со ислам динан сагатдеш ца хилчам ас хьоьга хоттур ма дац хӀуманаш. Суна реза вуй хьо хӀинца? Ас дуьйцуш долчун, ас окху чу дӀахьош дерг, оха ас боху ду, окху чохь оха дӀахьош болу некъ, окху чу дуьйцуш долу дин, ткъа окху чохь дӀахьош йолу политика, дукха цу хӀуманна реза вуй хьо? Со реза хилий, ца хилий, вообще, ислам динан аша дуьйцуш долу хӀуманна со вообще, со реза хилча, ца хилча хийцалур долуш хӀума дац. Со хийцалур. Хьусайн, жоп ло, я реза ву хьо, я реза вац хьо. Абу Къудам, со ислам динах сайна ца хууш дерг, суннатах дерг, шариӀатехь дерг хьоьга хатта чоьхьа ваьлла. Ахь суна жоп лахь, жоп ло, ца лахь, Хьусайн, ас хьуна жоп ца ло аьлла, хьан Дела ву вайшинна теш. Ас хӀун боху, ас хьоьга, хьо реза ву я вац аьлла, ву, вац ши дош ду иза. Со хьуна, хьан массо хаттар, хезий хьуна? Со хьан массо хаттарна жоп дала воллуш ву хьуна. Со хьан массо хаттарна жоп дала воллуш ву цу дашца царна. Ахь жоп дала долчун царна. Абу Къудам, дика ладогӀа. Со реза хилчи, ца хилчи, иза ас Далла хьалха жоп лур долуш ду. Ислам динах дерг дуй, хьо цунах жоп дала хьо кху чу ваьлла хилча, сан бакъо ма юй хьоьга. Хатта ас, цул тӀаьхьа ас и дахь ца дахь, уже это уже соьга жоп хӀоттар ду. Ас хьоьга шариӀатехь дерг, суннатехь дерг сайн хатта чу ваьлла со. Нагахь санна сан хатта бакъо ялахь. КхидӀа ас лелош дерг дуй, и уже Дала суна дуьненахь, эхартахь а суна дохкуш долу хьакъ хьалур ду суна. Кхетий хьо ас муха боху? Ахь лелош дерг тӀаккха ловзар ма хуьлу цунах, хьажалахь, муха хуьлу хьуна? Тахана со, масалан, со хьоьца и дийца ваьлла вац, Абу Къудам, суна бусалба динехь, со хьо дешна стаг волу дела, хьоьца лерам болуш, хьажа, хьала зӀе ма богӀий, массарна хаза гӀеш. Хьо дешна стаг хиларе терра, хьоьца лерам болуш, чу ваьлла со бусалба динах дерг сайн хатта. И сайн хатта бакъо ялахь хотту ас, суннатехь дерг, бусалба динехь дерг, хьуьлла и дуй, важа дуй, уьш политик ца юьйцу ас соьга, хӀара ца дуьйцу ас соьга. Просто бусалба динехь дерг хотту ас соьга, сайна хаархьама. Ахь жоп лахь, жоп ло, ца лахь ду хьуна, ас хьуна жоп ца ло олу, и вайшинна Делехь дуьйцу кхидӀа дерг уже. ХӀара ислам дин шен сагатдеш волу стаго, ша хоттуш долу хӀума дац оцу стагана, хӀинца, масалан, ахь тахана, цхьа лор ву-кх, примерно, хьо цхьа операци яйта езаш ву, до цхьа простой аптекехь болх беш волу стагана, фельдшерана тӀе а вахана, цуьнга хоьттур дац ахь, хӀунда аьлча доверять дан ваьӀар вац хьо. Серьёзно, болезнь доверять дан ваьӀар вац аптеки чохь фельдшер молханаш духкуш волу стагана. Тахана шен динах сагатдеш цхьа хӀума хоьттуш волу стага, цо оцу стагана доверять дан дезаш ду-кх цо. То есть, получается, оцу стагаха тешаш ву-кх и стаг, масалан, цо ваха а вахана, цуьнга хеттар деш хилча, и стеган некъ нийса хета безаш бу цунна, хьажалахь, оцу стаго беш болу, и деш ву бохуш волу мутаӀелим валахь, мила валахь, дин дуьйцуш волу стаго, цо дӀахьуш болу некъ нийса хета безаш, хатта дезаш ду, иштта ахь хоттуш ца хилча, иза лицемерие ю. Хьо ваха а вахана, хӀун олу хьажа воцуш хилча. Со тахана гӀур вац, масалан, со реза воцуш болу нах буй, уьш мел чӀогӀа деш хилчи, уьш дин дуьйцуш хилчи а, со церан некъана реза боцуш волу стагана, и мел чӀогӀа воккха Ӏелам стаг хилчи а, со цуьнга ваха а вахана, ас сайн дин цунна доверять дийр дац, потому что цуьнан некъана со изначально реза ца хилча, ас цуьнга муха хоьттур ду сайн динах лаьцна хӀуманаш? А, хӀинца кхийта со ахь бохучух, тӀаккха ас хьуна жоп лур ду-кх, хьо сайн бусалба ваша а хеташ. Хьо сайн бусалба ваша ву аьлла даг чохь тешна а волуш, нагахь санна ас леш ерг лицемерие ялахь, Дала соьга жоп доьхур ду, сайн бусалба вешега хатта чоьхьа ваьлла-кх со, кхидӀа долу, кхидӀа ас лелош дерг уже Дала соьгара жоп доьхур ду, сан деянеш ши ас лелош дерг. Ахь просто суна бусалба динех долчунах, хьайна Дала делла долу Ӏилманах ахь жоп делчхьана, кхин вайшинна цхьа хӀума дийца оьшуш ма дац, со вай политика юьйцуш вац даже. Адам реза дац хьуна, Хьусайн. Абу Къудам, со хьоьга адам реза дуй аьлла веана ма вац. Ас хьоьга просто бусалба динехь дерг сайна ца хууш дерг, сайгахь Ӏилма доцу дела, хьоьгахь Ӏилма долу дела, хьо сайн бусалба ваша сайна хета дела, хьоьга ду хьажал, метта цӀахь волушшехь, деш ма ду аса къамел хьоьга. ТӀаккха со дуьйна, цхьаммо я заставлять веш, я цхьаммо кхера веш, я цхьаммо сеца веш ца хуьлу со. Хьо сайн бусалба ваша сайна хета дела, сайна ца хуург динехь долуш долу суннатехь дерг хатта чоьхьа ваьлла, политика а цаьрша ца юьйцуш. Муфтияте вахана хатта бохуш, кхайкхамаш беш бац вай цӀахь беш, шу интернет чохь муьлш бу ца хууш болу нахе, аша муха хоьтту, муьлш ю ца хууш йолчу нахе ца хоьтту, чоккхахь деш Ӏелим нах бац шуна дуьнен тӀехь массо а меттехь деш, дуьнен тӀера Ӏелим нах хеста а беш бохуш болу нах ахь Ӏад битина, ахь соьга хеттар, суна иза тамашийна хета. Хьо царна юккъехь а ву, хьо церан некъан реза а ву, церан некъ чӀагӀбеш ву, толабеш ву, тӀехӀуттуш ву, масалан, оккхал болу Ӏелим нах Ӏад битина, оккхал Нохчийчу яьккхина хьуна, ког баьккхичхьана маьждиг чу вахча миччанхьа болу нах Ӏад битина, оха чу а ваьлла, мила ву ца хууш волу, ахь соьга хеттар, иза хьо цхьа динан сагатдеш, со стороны хьо цхьа динан сагатдеш ца хета, ца го хьо. Абу Къудам, хьажа, и суна хеташ дерг, ас лелош долчо Дала соьга жоп доьхур ду. АллахӀ Дала, ас просто хьайга хаьттинарг дуй, и велла, со велар даже веана дагӀан, примерно, Абу ЖахӀал ван веана, Делан элчане, Ӏалайхиссалату вассалам, и цунна дуьхьал ваьлла а волушшехь, или Абу ЛахӀаб хуьлуьйтийра вай, цунна жоп лур дара-кх элчано, Ӏалайхиссалату вассалам. И санна просто бусалба динехь долчунна, ахьа нагахь санна суна жоп делча, жоп хир ду суна, а со кху чохь дешна нах балахь, бацахь, со маьрша стаг ву, сайн луучуьнга сайн луург хатта. Хьо нагахь санна маьрша валахь, суна жоп ло, вацахь, вац ала. Валлахь, биллахь, соьл маьрша стаг-м вац хьуна. Со хьоьца къовсавала гӀерташ вац. Дика ду, хьо сол чӀогӀа маьрша ву. Ас хӀун боху, Хьусайн? Жоп ло просто. Ас хьан хаттаран жоп ло. Ас хӀинца хӀокху чохь хьайна хаьа, хӀокху чохь хӀун а дийца дало. Аса мара дин агӀор дуста а дуьстина хьо, хьал, хьо бакъдерг дийцича дуьххьара суна вистхуьлучу хенахь ца хаьира суна хьо мила ву. Амма ас боху хьоьга, Абу ЖахӀал веачи, милла веачи, пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, дин дӀадуьйцуш хилла, нахана дин дӀакхачадеш хилла. Аса ма хьуна хаттаран жоп лур ду. Я хӀокху чу бевлла болуш болу нахе ара кхосса и хӀума бохуш болчаьрга, со чӀогӀа кӀант хетайта, соьга хьо ара а кхоссавалур ву, хӀунда аьлча кнопка тӀе таӀийча ара кхоссавало соьга, соьга хьо а кхоссало, кхиниг кхоссало, хьайчина чу ваьлча хьоьга а кхоссало. Цхьа со цхьа чӀогӀа кӀант хӀума хӀоттайта, я хьуна цхьа чӀогӀа цхьа хӀумаш дийца далур ду соьга, ас хӀокху чохь хӀумаш дийцарх а, ас хӀокху чохь цхьа чӀогӀа со кхиссаваларх а, я ас кхиссаваларан тӀехьа хӀума а ца хилча, цхьа а мах болуш хӀума дац иза. Со хӀума мел чӀогӀа хьоьца ас цхьа разборкаш хӀокху интернет чуьра ярхара цхьа кнопка тӀе таӀийча дӀаяьлла ю уьш. Просто кхузахь хӀинца хьоьца и дийца, хӀокху чохь са хиллалц дийцича и хир дара и дийца хӀума шорта. Со цхьа и хӀумаш дийца лууш вац. Со цхьаьнгге Ӏиттарш ян лууш вац. Со цхьаьнгге политика юьйцуш вац. Со шариӀатехь долуш долу сайна ца хуург хьоьга хаьттича, дешна стагера санна, сайн хатта хаьттина, и хьаъ эцна. Муфтига хатта, вуно, муфтига хатта. Хьой сан Абу Къутам, со сайна ца хуург хьоьга хатта хаьттина, и сайн дӀанисдан гӀерташ ву сайн бусалба динехь. Давай, тӀаккха со ладугӀуш ву кхин соьга. Всё, тӀаккха иштта ала, тӀаккха со цхьа а дуьйна къийсавала гӀерташ вац, цхьа хӀума бохуш а вац. Дала, Алла, Дала, Алла, Просто Дала. Хьуна ас-м хьуна реза хир бац, хьуна уллехь берш хир бац, хӀоккхал Ӏелим нах Ӏад битина, мила ву хӀун ду ца хууш волу стаге хьайн дин ахь хӀунда хоьттуш ду аьлла. Или хьоьга, Къудам, а? Маьрша стаг ву. Со цигахь волуш хилла маьрша, со кху цӀахь ву маьрша. Цундела со маьрша стаг волу дела, аса сайна луучуьнга хӀуъа хатта маьрша ву со. Кхетий хьо, и сан хьоьгара хатта йиш яцахь, сан хьоьгара къамел дан йиш яцахь, ахь бусалба динехь, ахь суннатехь, шариӀатехь дерг хьааьлча, и сан нагахь санна тӀелаца йиш яцахь, тӀаккха суна со маьрша стаг ца хета, кху Нохчийчохь валахь, Европехь валахь, миччахь валахь, сан маршо цхьаммо йихкина яц суна. Цундела со хьоьга просто бусалба динехь сайн хӀинца кху цӀахь дуй хьуна, цхьана дешна стаге и хатта тӀе ца кхочуш, цуьнан йиш ца хуьлуш. Къийна со иза вопрос хӀинца хьоьга луш дара ас просто. Иза хӀунда луш ду тховса чу ваьллачу хенахь, хӀа? Хьехамаш аьлла сан гича делахь. Цаьрга хатта айса уьш муьлш бу те аьлла, суна хиъна дац, хьо мила ву ца хаьа суна, хӀинца вевза суна хьо. ХӀинца вевза хьуна, тӀаккха хатта, хӀинца хаттар, со ладугӀуш ву-кх. На данный момент, ас хӀинца со цӀахь волчу хенахь, АллахӀ Деле доӀа до ас. Я АллахӀ Дела, соьгахь, сайгахь Ӏилма доций хаьа суна. Со я цхьа Нахана юккъахьа цхьа гӀараваьлла саг вац со ахчанца я ницкъаца. Хьан миска лай ву-кх со, я АллахӀ, я АллахӀ, мискъал зарратал даг тӀехь ийман долуш, лелош долу некъаш шайтӀано галдаьхна далахь а, хьох тешаш болуш, я Мухьаммад, Мухьаммад, Ӏалайхиссалату вассалам, хьан элча хиларх тешаш болуш болу мутаӀалимаш, дешна нах, Ӏеламнех дегнаш хьайн нийсачу новкъа тӀехь цхьаьна тоха, я АллахӀ, Мухьаммад уммат барт цхьаъ бе вай, доӀа до аса, и доӀа нийса дуй сан? Вуй, Ӏонжу ма говза дийца, дийцам дац. ДоӀа нийса ду де, доӀа ма, оцун милха волуш волу керста стагана дайш йолуш ву, Деле, дине валар доьхуш. ТӀаккха кхин цхьа хаттар, значит, алхьамдулиллах, значит, и доӀа ас мел вега юкъа лоцуш, ас и деш хилча, алхьамдулиллах, значит, харц дац сан доӀа, и хиъна суна, алхьамдулиллах, хӀинца шолгӀаниг ду сан хаттар. Соьга суна дийнахь, каждый дийнахь телефонаш хьатухуш, минимум 100 раз дений, нанний олу суна, кхидӀа дерг, сов дерг ас дагара ца до. И хӀора буьйсанна со дӀавижале, и сайна мел аьллачарна Деле гечдар а доьхий, я АллахӀ. Гечдехьа тхуна массарна а, нисдехьа тхо, я АллахӀ. Уьш сайн боьхуш берш, сайн бусалба вежарий бу ас. Ахь тӀаккха царна геч ца до, я АллахӀ, соьгара а дуьйла ледарлонаш. Я АллахӀ, гечдай, цӀандай. Хьайн нийсачу новкъа тӀехь нисдай, бусалба а долуш бен, Далла ма далийтахьа тхо, я АллахӀ. Ой, доӀа до, МашаАллахӀ, ма хаза иман ду-кх хьан, машаАллахӀ. МашаАллахӀ, ма хаза иман ду-кх хьан. Ассаламу Ӏалайкум ва рахьматуллахӀ. Дела деш дӀаваккхи саг кху чуьра, иза вообще собре хила, вежарий, жима собре деш, вежарий, собре деш. Вежарий, цхьа хаттар дара сан, цхьа хаттар дара сан. Къудам, и доӀа иштта дан мегаш дуй ас, и нормально дуй бусалба динехь? И нормально дара, Хьусайн, хьажалахь, цхьа хаттар ду-кх со хьоьга хӀинца. Хьоьга а дан мегаш ма ду хаттар, дуй? Со Ӏеламчу стаге, дешна стаге. Дешна стаге хаттар дац. Чу ваьлла ву. Хьайн Делан дуьхьа, Абу Къудам, хьайн АллахӀ дуьхьа, АллахӀ гуш ву хьуна, оха ден теш ас АллахӀ хӀотто ву хьуна, со сайн дин довза чоьхьа ваьлла ву хьуна, со кхин цхьа а хӀума дийца чоьхьа ваьлла вац. Ас АллахӀ ву хьуна оха ден теш хӀоттуш верг. Со сайн дин довза а девзина, ахь сайга айса хаьттина долу динах долчу хаьттича, ахь сайн жоп делча, и практиковать дан чу ваьлла, кхин хӀумма а дан чу ваьлла вац. Соьга ца хоттуш. Ахь сайна хьаделла долу Ӏилма хьаэцна, со и оцу Ӏилман тӀехь чӀагӀвала хьожур ву хьуна. Хьусайн, хьажалахь, Абу Къудам, салам алейкум, Абу Къудам. Со хӀун боху, муьлхха хаттар дан чу ваьлларг вац, цуьнан могӀаре хӀотта веза бах цо. Муьлхха хаттар дан чу ваьлларг вуй, цуьнан могӀаре хӀотта вай, иштта отношение хила бах шегахь. ХӀа, просто хӀара цхьа жиммал шен цхьа авторитет йолуш, шен цхьа звезда ма вуй хӀара, вайн массарна хууш хӀокху, цунах хӀара цхьа кхин верг санна, тӀех, тӀех, хӀа? Миска саг ву со, валлахӀи, миска саг ма ву со. АллахӀ Хьусайн, хьажа, хьажа, Хьусайн. ХӀинца ахь боху, хьайга хӀора дийнахь телефон тухуш, наха цхьана 100 стага иштта вон мотт, пхьар мотт буьйцу боху айса. И соьга ца буьйцу хьуна, соьга, баттахь связе волий, я шарахь связе волий ца буьйцу соьга. Цхьа дош ца олу соьга, цхьаммо пхьар мотт буьйцуш. Абу Къудам, соьга, хьажалахь, Хьусайн, собар делахь, цхьа минота, Хьусайн, дӀа а лайтлахь соьга. Со вон саг ву. Цундела, Хьусайн, айса деш дерг нийса ду я дац хьоьга хоттуш ву со. Со просто хьоьга хаьттина, и Ӏамал кхин дальше дагахь ву. И доӀа иштта дан а деш дальше дӀагӀо со, наха дена тохахь, нанна тохахь, сайн багах дона, хӀинццалц даьллачун дохко а валий, сайн багара юха дуьхьал дена а ца детташ, хӀинццалц айса ма деттаре. Деле дона, сайна собар а доьхуш, Деле уьш беха а боьхуш, я АллахӀ, барт цхьаъ бе бохуш дӀагӀо со, или дуьхьал дена детта ас, цу шинах хӀун де ас? ДоӀа дан деза ахь. И дена деттар дац, Хьусайн, цхьа долу хӀума бухула хьуна. Абу Къудам, ладугӀу цкъа, Делан ладугӀу. Ас тӀаккха хьоьца тоба доккху тховса, оху чохь берш теш а болуш, ас цкъа а цхьаьнций дина дац хьуна иза. Оху чохь цхьа а тешаш вац ахь, ваша. Абу Къудам, хьуна со хезаш вуй? Хезаш ву, Хьусайн, хьажа. И дена деттар, кхидерг доьху бийцара, хьо, масала, хьо, собар де. Собар, ас хьо цхьа хӀума, ас хьан ву хӀума эр дац хьуна, Дала мукъалахь. Абу Къудам, динех долуш долу и цхьа вопрос. Хатта а хаьттина, ара волун со кху чуьра. Нагахь санна са хьоьга ца хаттахь, сан цхьаьнге хатта деза иза. Суна цхьа дин ца девза дела. И цхьа вопрос соьга хатта а хатти, ара валийтахь со кху чуьра. Цхьа хӀума дӀаалайта, дӀаалойчу дац ахь. Хьажалахь, Хьусайн. Ахь боху хьайна, цхьана 100 стаго связе волий, вон мотт буьйцу хьайга боху. Вопрос ду сан хьоьга. Хьо Европехь волчу хенахь буьйцура хьоьга иза? Я Украине ваханчу хенахь, Украине а вахана, оцу укропашна хьалха а ваьлла, маршо я Ӏожалла бохуш, хьо грудь тӀе буй бетташ лелачу хенахь дуьйцура хьоьга иза? Валлахь, биллахь дуьйцура, оцу хенахь муртад ву бахара цара со, Закаевна тӀаьхьахӀоьттина, цигахь лахьа дакъаза вер, юха цӀа веанчу хенахь, юха вукхар предатель ву бахара, юха кху цӀа веанчу. Абу Къудам, бисмиллахь, Аллахь дуьхьа ваккха, мунафикъ чуьра, низам бохо веано и саг. Уже ас хан юкъа накъосту эфир дӀа ца йогӀийла. Ара ваккхийша. Абу Къудам, цхьа хаттар дайтахьа со, бусалба динехь долу. Ас кхана догӀу къеман дийнахь тоьшалла дийр ду хьуна. Ас цуьнга хаттар дан а дира, цо и хьааьлча, я Аллахь, цу тӀехь нисвелла дӀа а вора со аьлла. Всё, тӀаккха тӀаьхьара цхьана хаттарна жоп делла. Цул тӀаьхьа кхидӀа дӀаваккха вара. Дика ду. Масалан, суна хӀинца тӀехь со хьанах кхета волавелла хьуна аьлча, уггар хьалха со а цхьаьна бусалба динна жима волуш дуьйна со, бусалба да-нана бусалба а долуш хьалакхиъна со. Право и обязанности олуш, бусалба динехь, бусалба дин чохь, иштта цхьа пункт я юй, как право мусульманина и обязанности мусульманина олуш. Юкъера даре, кху цхьа хӀума юкъе йоьшуча галвелира со. Абу Къудам, хьажалахь, хьал муха ду хьуна аьлча. Абу Къудам, Дела, дӀа дитахь, дӀа Дела шеде, хӀума дац, цхьа кхечуьнга хоттур ду ас. Хьайн тхов туйтар ду ас, дӀа мегар, дӀа Дала, Аллах Дала диканиг дойла. Тавхьид бохуш урок шуна ладугӀу, кху канал тӀехь йолуш шуна уьш. Мегар ду, Абу Къудам, ох тховсалера буьйсанна, Аллах ву-кх тешна, кхана догӀу къематдийнахь, Аллах Деле дӀалокху вай хӀара буьйса. Ассаламу Ӏалайкум ва рахьматуллахӀи ва баракатухӀ. Иблисо сан хаза мотт буьйцу. Ва Ӏалайкум ассалам. Шарто. Салам Ӏалайкум ва рахьматуллахӀ. Цхьа хаттар дара сан, хатта мегий? Ва Ӏалайкум ассалам ва рахьматуллахӀ. Ас шозза а, кхузза а ас чу яздинера шуьга, аш соьга жоп ца делла аш. Соьга жоп дала йиш ю шу, хала хӀума дац шуна цигахь, цхьа динан хӀума дац шуна цигахь. Ас яздинарг шайна хууш ду шуна, чу а вале, шайн хала дац. Абу Халид, хьуна, хьоьга хаттар дара сан ас и дин, хьан хала дац, чу а вале, хӀинца хьажа, ала соьга ас. Чекхъяла дан дийта хила далахь цига ас. Короче, кху чу дийца лаьара суна, хӀун ду. Мича яздина иза? Дика ду, ас жоп лур ду, хьан яздина, суна цхьана гина хьуна, хьан ник? Сабур делахь, секунду. Так, мича вара? Суна яийтина хьуна, чу яздина хьуна, ас хаттар жоп аьлла, чу. Абу Валид, хьажа йо цигахь ду. Важий, хаттар долчо шен хаттар дан мегар ду шуна. Ассаламу Ӏалайкум ва рахьматуллахӀи ва баракатухӀ. Ва Ӏалайкум ассалам ва рахьматуллахӀ. Цхьа хаттар ду сан, вежарий. Цхьа кхо-диъ шо хьалха хаттар жоп баьлла. Цхьа канал яра-кх, Telegram чохь яцара, WhatsApp чохь яра моьтту суна. Иза яра, аша лелийна канал юй иза, диъ шо хьалха иштта маса чу яздича, иштта цхьацца хаттар дан жоп лору-кх шух вайх хьакхъелла, иштта шух хьакхъелла цхьа аху йолуш хилла канал юй. Дела, иза хӀун канал, юьйцуш ерг хӀун канал ю ца хиъча хуур дац иза. И хаттар жоп яра-кх цуьнан название иштта. Ас бохург ду, цхьа хаттар жоп аьлла, дуккха а ю и каналаш, цундела ахь цхьа. Бусалба динех лаьцна, но цӀахь болу, цӀахь берг и нах хьагуш долу суртехь. Дела, цӀахь болуш вай царна хила бац хьуна цхьа хаттар жоп хӀума деш, болх беш. Мегаш ду, баркалла, Дела реза хуьлда. Иштта муфтият, хьагуш долу суртехь. Муфтият тӀера. И Асвад вара моьтту суна цу чохь главный жоп кхийти со. Всё, кхетта, баркалла. Путать дина моьтту суна хӀара муфтият, маьстий, хьо сайн чохь хилла. Кхийтира со, кхийтира, кхийтира. Баркалла, Дела реза хуьлда. ХӀара муфтият яц. Ас би канал, муфтият иза канал яцара аьлла, гӀертар со юха. Ас вот дагавеача, юха дага ма веа ас ван, муфтият иза ца хилла кхин хьан санна хир ю, цунах. Иштта цхьацца хаттарш динера цу чу цунах аьлла, иштта, цундела хаьттинера со. Хаттар долчо хаттар дан мегар ду шуна уже. Цхьа хаттар дара сан, кхин хӀорш схьа а ваца. Къематчу дийнахь, нагахь санна адам ялсамане дахана хилахь, иштта кху дуьнен тӀехь хила долу хӀума, шех лаьцна я кхидӀа хила долу хӀума, иштта хуур дуй, дагадогӀур дуй адаман, цунах дац аьлла. Ха. Валла, цунах лаьцна, вай динахь цхьа деана суна хууш хӀума дац. Дац. Билггал цхьа бух болуш, далил долуш, суна девзаш хӀума дац хӀокху. Мегаш ду, Дела реза хуьлда. Ассаламу Ӏалайкум. Сан дара цхьа хаттар. Шен дин тӀера юха а ваьлла, мостагӀчуьнга ара а ваьлла, Россия сила бохуш мохь беш болу нахе, и санна болчарна иштта хиндолу Ӏазап, иштта хӀума цунах лаьцна, иштта эр дара яа. Иштта кху чохь и санна чуьйла хӀума шаьш царна хазийтар дуьхьа. Дела ваша, цунах лаьцна къаьсттина цхьа болх хила безаш бу-кх, иншаллахӀ, деношкахь. Шу дац реза. ХӀара ду-кх вайн дезарг, цхьаъ чу а ваьлла, милла валахь а, къовсабалар, къовсам, дӀасаалар, мел сиха вовшах кхета хетий. Чуччудахар чӀогӀа дезаш нах ду-кх хьуна вай. Ассаламу Ӏалайкум ва рахьматуллахӀи ва баракатухӀ. Ва Ӏалайкум ассалам ва рахьматуллахӀ. Ахи, бусулба динехь честь далар вообще цуьнан хьакъ муха, хьакъ бац, хьал муха ду честь далар? Мегаш дан мегаш. Честь далар керстанийн хӀума ду иза, керстанах тарвалар хир ду цига, хьарам хир ду иза, мегар дац честь далар. Бусулба сага салам дала деза. Цхьацца ву Афганистан цигахь гина а суна, цхьа честь ло-кх цигахь бочара. Коьрта цара. Динехь деана хӀума дац цунах цхьанне кепара. И шолгӀа хаттар мегаш делахь, мегаш ду и дела. Суннат ламазаш деш ву, цхьа примерно хьайна цхьа хан яьккхина, 9 сахьтехь ши ракат суннаташ деш ву. По времени хайн хан хӀоттайо. Иш 9 сахьтехь цхьа диъ ракат дар гӀоле, или больше ракаташ дар гӀоле хьуьцу цигахь. Цхьа примерно хан бан. Тахаджуд ламаз бора я? Тахаджуд далахь, ю суннат духьа далахь, ю дополнительно любой суннат, Ӏамал ю иза, ламазаш. Хьажал хьо, цигахь хьуна Далла гергахь, хьан деза а хир долуш, хьан ял хир йолуш дерг муьлхха ду гӀай хьуна, хьан цӀенна цхьа Далла тӀе ойла а яхна, Делан дуьхьа ахь дина долуш долу, хьуна лаа лууш, хьан лаам болуш, хьан нийят цӀена а долуш, хьо шовкъе а волуш иза дан, ахь и динарг дуй, и ду хьуна хьуна пайдехь хир долуш дерг. Хьуна ахь ши ракаӀат бен дацахь а. Масала, адамо 10 ракаӀат ламаз дан тарло, цхьамма ши ракаӀат дан тарло. И ши ракаӀат ламаз дина волуш верг дукхах ял йолуш оцу 10 ракаӀат динчалла. ХӀунда аьлча цуьнан Делах кхерар, цуьнан Далла хьаставаларан, цуьнан и нийят цӀена хиларан, и белхаш саний, и бахьана долуш, цуьнниг Далла гергахь дезох хила йиш йолуш хӀума ду иза. Цундела, хьайн даго къобал деш дерг хӀинца гӀуллакх адамийн цхьа тӀах олий хуьлу иза, Ӏибадат дар тӀехь кайо, дог догӀуш, тӀаккха цхьа марзо йолуш оцу Ӏибадатах цхьа гӀуллакх, цхьайолу ханна ийман гӀелделлачу хенахь цхьа муха-муха а деш меттиг хуьлу, цхьайолчу хенахь цхьа баккъала доггах и дӀахьош хуьлу, адамийн хьал иштта хуьлуш ду. Цундела и хьан состояние юй, Аллахьца йолуш йолу хьайн уьйр чӀагӀъелла йолуш деш дерг, иза ду хьуна деза. Шиъ дойлахь иза, я кхоъ дойлахь иза, я 10 дойлахь иза. Юха и тахӀажжуд дечу хенахь цхьа легкий два раката деш хилла аьлла пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, дуьхьа дӀадолучу хенахь ду. Иза и ши ракатин 11 ракат ду олу тахӀажжуд, а царна юкъадогӀуш дуй, и считать дан дезаш дуй, дац? ЮкъадогӀуш ду. Иза 11-на юкъадогӀуш ду, дуй, и легкий ши ракат? Ду. Дика ду, Аллах реза хуьлда. Собар де, сан ваша, хьакхаьчча хьуна, Дела дийца, хьан жима собар. Так, Букъдам, оцу зудаберашка шайн аверс сурт дӀадаха ала боху. ВаллахӀи, хийлаза цецволу со церан хьекъалшах. ВаллахӀи, бакъдерг дийцича, иза вай дуьйцуш ма ду, хӀораза аьлча санна. ТӀаккха хӀокху чохь чуяьлла сурт долуш йоцуш, хӀокху чохь ша долу хӀума контролировать дан ницкъ ца кхочуш, хӀокху хаттарш хьажа везаш, хьадоуьйтуш долу. Цуьнах вай дӀаяханчу эфирехь дукха дийцира иза, зударшка, йижаршка къаьсттина доккха дехар дара. ХӀокху интернет чу бовлучу хенахь шаьш цхьа зударий буй хоуьйтуш долу хӀума, иза ца леладар. ТӀаккха вайн ма-аллара, хӀокху чохь нах бес-бесара бу. Цхьамма ван а веана, цхьа диканиг хуьлуш, цхьа чӀогӀа бусулба ваша хуьлуш, цхьамма яздина шу хӀун ду, мила ду хьажа, хӀуъа а дан, муьлхха а цхьа фитана хьовзадан некъ бу иза. ТӀаккха цхьа точка биллина, кхидерг дина, цхьа хӀума хийца йиш йолуш ду. И сурт а дӀа а даьккхина шайн хӀоттоза Ӏалуш яцахь, шен цхьа зударий боцчу группа чу йолуш хӀоттийна, цхьаболчара хьалха вай эфирехь аьлча, иштта, и ник, и хӀума а хийца аьлча, зудариш цхьацца группанаш чохь, шайн цхьацца доьшучохь, ник хӀума ца хилча, женский ара кхуссуш яц цу чуьра, цундела ю аьлла, цхьацца яздина хӀуманаш дара. Делахь а, иза кху чу яьлла, цхьа пайда хьаэца лууш, цхьа ладогӀа лууш чу яьллачу хенахь, цхьа хӀума хӀоттайна, цхьа точка хӀоттабина, цул тӀаьхьа язъян йиш йолуш ма ю и цӀе. Дийнахь и тоза хийцчи, цхьа а галдолуш хӀума доцуша хийцалуш луш ю и ник. Цундела дехар ду цхьа фитан хир долуш, я фитан дер долуш долу хӀума ца дар. Да, канал дина чу яьлча, иза мелхо а маьршо дерг ду, цуьнга язлур яц, цуьнан личко цхьа а вахалур вац. Сура аль-Мулк хӀора буьйсанна деза ду дешар, цунах лаьцна хьалха дахьара ахь, и шо и телефон тӀехь деша мегий хаьа лаьара. Сура Мулк дешара дӀавижале, иза Ӏелимнахана юккъахь къовсам бу, и хьадис сецна ду я дац аьлла элчангара. Цхьаболу Ӏелимнаха иза Ӏамал ян мегар ду олий хьахдо иза. А вуьшта телефон тӀера деша мегий иза аьлча, доьшуш далахь, цхьа галдаьлла хӀума дац телефон тӀера иза дешарх. Букъара. Кхин цхьа хаттар мегий ас, кхин хьийзар вац. ХӀу даюсаш буй, шайн йижарий долу кхечу махка дӀа а бахойтуш болу, иштта вежаршна а, тӀаккха шайн йижаршна а долу ца дечу, эцу категори кӀел боху вежарий даш, или зударшна ду цигахь дерг? Дера боху, даюса шен чуьра, ша хьажа везаш, шен Ӏуьналла долуш болу куьйга кӀелахь болу эр ду-кх цунах, йиша елахь, йоӀ елахь, нана елахь, зуда елахь, уьш муьлхха а лелчи, уьш хьаьнца лелчи, уьш мича бахчи, цаьрга мила вистхилчи, бен ца хеташ, бен баш доцуш волу стаг, и ву иза. Всё, кхетта, Дела реза хуьлда. Ассаламу Ӏалайкум ва рахьматуллахӀ. Абу Къудам, керста стаг шантажировать дан мегар дуй? Например, хӀун деш? Цуьнга цхьа косяк яьлла, иштта, примерно, иштта, хӀара а ца дахь, цхьа ницкъ бийр бу хьуна туда-сюда аьлла. ХӀун Ӏалашо йолуш Ну, де? Иштта цхьана хенахь, иштта цхьана мотт тоьхна хӀума дина гучуваьлла хьуна, но хьуна цунах, иштта хӀара динера аьлла, цунна дӀагайта хӀума дац, цхьа цундела цунна дуьхьал, иштта цхьана хӀуманна тӀехь гучуваьлча, цхьа лачкъош гучуваьлча, иштта цхьа видео хӀума хилча, хӀара иштта дӀагойтур ю хьуна, примерно, хӀара ахча ца лахь аьлла, цхьа, иштта любой хӀуманна тӀехь шантаж яр. Валла, цига хьоле хьажар хир ду-кх иза. Хьуна ахь и шантажировать вира, масалан, цунах хӀун пайда хир бу я или хӀун зе хир ду? Хьуна, кхиболу хьуна уллехь болу бусалба нана, масалан, цо вахана цхьана, цхьа заявлени делла, Ӏедал хьан коча тасахь, иза керста стаг цара кӀелхьарвоккхур ву, хьан кочахь дуссур ду-кх иза. Шантажировать веш вара, угрозаш еш дара, хӀара дара аьлла, хьо таӀана чу вуллур ву-кх цара. Иштта а тахана нахчий чу вала хӀун бахьана хир дара те бохуш, доцуш долу бахьанаш тӀе а кхуьйсуш, Россия мел ю массо а меттехь а нахчий кочара бовлуш боцуш Ӏаш болу керста нах. Мегаш ду, Дела реза хуьлда. Цхьа хаттар дара сан, боху, со Египтехь Ӏаш яра, ну, марехь яра со, цигахь юха доьшуш яра со, тӀаккха со марера ца еара, хӀинца махьрам ца хилча, дӀаяхана сайн дешар чекхдаккха мегий ас, цигахь Ӏа мегий со, дас-нанас йохуьйтуш хилча, хьан йиш хилча, жоп ло суна. Ва Ӏалайкум ассалам ва рахьматуллах. Мегар дац зудчунна ша Египте яха, я цхьа кхечанхьа метте яха, уллехь махьрам воцуш. ТӀаккха Египте яхана цхьа оццул чӀогӀа дешар, зудчо хӀума дала мотт Ӏамабеш хир ю-кх иза, я Къуръан Ӏамадеш. Иза тахана ша йолччохь Ӏамадан йиш йолуш ду цуьнан. Тем более ша зуда йода меттиг яц иза. Чу мел яздина хӀума. Ца ваша, тӀаккха, кху чу кхин собар ца до ас, эцу хӀуманна, со Абу Халида царна вистхилира со, цу голосовой хӀума тесира суна юха. Цул тӀаьхьа, кхин цунах лаьцна, хьолех лаьцна хир сайн, жоп ца делла суна, цунах, юха язъе ала цунна соьга, хьайн хала дацахь. Иншаллах. Ас иццара эфир дӀаяьлча, Абу Халида карла доккхур ду хьуна. ТӀаккха Дала виццал луш юха, да, цунах гӀуллакх лаьтта кхин а дийр дара ас. Так что, Алла реза хуьлда, Дала диканца бекхам бойла, Дала аьтту бойла. Ассаламу алейкум ва рахматуллах. Ва алейкум ассалам ва рахматуллахи ва баракатух. Абу Халид, ассаламу алейкум ва рахматуллах. Хаттар дан мегар дарий? ХӀаъ, ва алейкум ассалам ва рахматуллах. ХӀинца, масала, хӀинца цхьа воккха саг хуьлийла, керста саг хуьлийла, цомгуш волчу хӀинца цхьа адамига, хьо лийр ву, масала, хӀинца волу гергахь дукха адам. Хьайн бусалба дин тӀелаца иза ваша, тӀаккха хьо ялсамани чу гӀур ву бохуш долу хӀума иштта ала йиш юй адаме, хӀунда аьлча адама, масала, цкъа а теша пайхамар бакъвеш цо ца хилча, иштта бусалба хуьлий адам цо цигахь шахадат даьккхича. Стаг валарна, керста стаг валарна чу вирзинчу хенахь боху ахь? ХӀаъ, хӀинца жимма воккха башха лаьцна, уже волу гергахь ву-кх хьо валале, бусалба дине вола аьлла, иштта ала йиш юй? Ю дера. Пайхамар, алейхиссалату вассалам, цунна лулахь цхьа жуьгтийн кӀант хилла-кх цунна гӀуллакх деш элчан, хьадодарчу олу-кх вай цунах, гӀуллакхе вохуьйтуш, хьадодуш цунна гӀуллакхе хьожуш. И цул тӀаьхьа цомгуш хилла, меттахь волуш, и пайхамар, алейхиссалату, вахана цига, пайхамар вахча, элчано дине кхайкхина иза. Дине кхайкхича, шен дега хьаьжна-кх иза, хӀун де ша аьлла санна. Шен дега хьаьжча, «Аджиб Абал Къасим», аьлла-кх цо. Абу Къасим, Абу Къасим олуш хилла элчан, алейхиссалату вассалам. ТӀаккха жоп ло аьлла-кх цо. Абу Къасим, пайхамар, алейхиссалам, кӀант хилла, иштта Абу Къасим. Юха, шахадат дала, ийман диллина цо, цигахь элчано, алейхиссалату вассалам, со гал ца ваьлла, алхьамдулиллах, Далла хастам бу-кх иза кӀелхьара ваьккхина волу, жоьжахати кӀелхьара ваьккхина волу аьлла. Иштта цхьа дешнаш аьлла-кх цо цунна. И бохург ду, стаг валале, иза Абу ТӀалиб вайна хаза ма хезна, Абу ТӀалиб меттахь волуш валар чу вирзинчу хенахь, элча ваха а вахана, «Ла илаха иллаллах» ала хьайн шен деваша, ша Аллахьан гергахь шафаӀат дийр дара хьуна бохуш, оццул чӀогӀа дине вало лууш, сагатдеш. И дине вале сатийсина цо, ца веана-кх иза дине, дине ца вогӀуш. Иза велча, «Иннака ла тахди ман ахбабта, валакинна Аллаха яхди ман яша». Хьо хьайна дукха безаш берш нисбеш вац хьуна, хӀай Мухьаммад. Аллах Дала шен лууш верг нисво хьуна, аьлла. АллахӀ Дала шена лууш верг нисволу аьлла. Цунах стаг и гӀаргӀир деш, и са ийзо долийна мел доцу, и стаг меттахь валахь, кӀелвисина валахь, цунна даӀват дина, и стаг ша валале, цо шахӀадат даьлла, цо АллахӀ цхьаъ вахьа, иншааллахӀ, иза жоьжахатех кӀелхьарваьлла хир ву иза. АллахӀ реза хуьлда, ша кхеттан сан ша. Ассаламу Ӏалайкум. Ва Ӏалайкум ассалам ва рахьматуллахӀ. Хаттар дара сан, керстанийн байракх кхаьчна долу ха, вот. И вообще фоновый йила, чу дӀатогӀа, вообще тӀехь духар тӀехь лело, цуьнан хьукам хӀун ду аьлла, дарехь, АллахӀ реза хуьлда. Иза Ӏелимнаха хьарам ду олу иза байракх лелор. Керстаналле дожа а таллуш ду иза, нагахь санна цо уьш базбеш я и байракх язъеш цхьа, уьш нийса хеташ я уьш дукха безаш, цу агӀора иза лелош иза ялахь. Керстаналла хила герга долуш ду иза. Вуьшта ша основа, масалан, цхьана хӀуманна тӀехь ю-кх цуьнан иза кхин йолу, Nike санна, масалан, я Adidas санна байракх тоьхна лелаш ву-кх иза, кхин цхьа и язъярхьама а дац цуьнан иза. Вуьшта иштта лело мегар дац иза. АллахӀ реза хуьлда, тӀаккха шолгӀа хаттар дара сайн. Ахьлу сунна вал жамаӀа Ӏеламнах бац, массо а Ӏеламнах. ХӀинца цара хӀинца любой хӀума хаттар юкъара юкъу, хӀинца къоман юкъахь долу хуьлийла или адамийн индивидуально хуьлийла, в целом хӀинца вай цӀахь долу хьал дац, вай дӀадоьдуш долу хьал. Цунах лаьцна иштта ойла муха ю церан, цара хӀун боху цара, иштта хӀун дан деза боху цара хӀинца? Бусулба наха, масалан, тавхьид яц, ла илаха иллаллахӀ, хӀинца Къуръан Ӏамадо дукха болчара, и хӀумаш леладо-кх, масалан, цхьа массо а хӀума дуьйцуш ду, но вроде тенденция ду-кх вай дӀаяхар, адамийн Ӏакъидат слабый хилар бу-кх, хӀунда аьлча ширкаш, бидӀаташ даьржар дуй. А на самом-то деле массара а юкъара наха дийца дезаш дерг и тавхьид дац? Хаттар дара. Делахь, дам дара и тавхьид, и тахана и дийцойтуш дац иза хьуна ма-хаъара. Ӏелим стаг хилчи, Ӏилма Ӏамадеш верг валахь, Ӏилма Ӏамийна цхьа воккха шайх иза валахь а, масалан, хӀора шен-шен кепара цхьа дозанаш йиттийна оцу керстанаха, хӀора меттехь цхьа низам кӀелвеллина латтош, тӀаккха цхьаберш чубоьхкина бу, уьзза тӀаьхьара хӀокху хенахь, цхьа ши шо тӀаьхьалера, ши-кхо шо ала мегар долуша, оцу СаӀудехь цара чу мел веллина волуш волу стаг доккха хӀума ду. Цхьа, хӀинца эр ду-кх, цхьа радикальный агӀор бохуш цхьа хуьлу-кх, цхьа мелла жёсткий позиция йолуш. Иштта нах бацара хьуна, уьш хӀетте а шайна дуьхьал цхьа ала мега аьлла, я шайна шаьш цхьа реза доцуш хӀума хила тарло аьлла цуьнгара, болу нах а цхьаьна дӀа запрет йина-кх цара. Цхьаболуша дарс яла, дарс хьеха йиш йоцуш хьал де даьккхина. Общий ма хӀокху умматана тӀееана хӀара сийсазло ю-кх вайн тӀехь хӀара. Массарна а тӀехь цхьабосса. ТӀаккха Ӏелим нах а, вайн цхьа хӀума хаа деза, Ӏелим нах уьш а вай санна адамаш ду уьш. ТӀаккха вай санна кхера а кхоьруш, вай санна лаза а бо уьш, вай санна гергара нах бу церан, вай санна чуволлар ца деза царна, тӀаккха цхьаболчу нехан некъ муха бу оцу Ӏелим нехан, оцу Ӏелим нехан коча тосуш, ша мел долу хӀума, кху дуьнен тӀе мел болу бала, кху дуьнен тӀе мел хуьлуш долу сингаттам, кху дуьнен тӀехь мел болуш болу тӀом а оцу цхьа Ӏелим наха хара хӀунда ца олу, Ӏелим наха важа хӀунда ца олу. И Ӏелим нах а бу-кх шаьш цхьаъ аьлчи а, шайн гондахь дерг хаа хууш, шайна хьалхавала, шайна тӀаьхьахӀотта стаг воцу хууш, шайга далуш долу бахьана, оццу шайга дӀадийцалуш долу дин дуьйцуш, Ӏийр ду-кх бохуш, иштта цу хьолехь. Вуьшта а бохуш дерг тавхьид, цхьа а шеко яц, массо а хӀуманал хьалха даьккхина дийца дезаш ду тавхьид. АлхьамдулиллахӀ, тахана тавхьид дуьйцуш, нахана Къуръан, суннат дӀадуьйцуш а, къахьоьгуш а, хало елахь, кхерам балахь, Ӏелим нах баа бу. ТӀаккха дуккха чубоьхкина а бу, чубохказа берш а, къайлах, къулах шайга далуш дерг а деш бу тӀаккха. Цхьадолу хӀума массо а нахана гуш ца хуьлу иза. Цхьаболчу наха тахана Ӏелим нах хилар муха дуьсташ ду, интернет чу а волий, цуьнан цӀе дӀа а язйо, YouTube чохь цуьнан дукха видеош елахь, хӀара воккха Ӏелим стаг ву олий хеташ. YouTube чохь хьовсуш карош вац, иза Ӏелим стаг вац, и цхьаннен вевзаш вац бохуша, цу хӀуманна царний дуьсташ ду тахана цхьаболчара хьал. Цундела дуьнен тӀехь дукха Ӏелим нах бу, баьӀнашкахь, эзарнашкахь Ӏелим нах бу, вайна тахана буй ца хууш, вайна цӀа гина а, хезна а боцуш. Амма шайга далуш дерг дан гӀерташ а, къахьоьгуш а. Ассаламу Ӏалайкум ва рахьматуллахӀи ва баракатухӀу, боху. Сан майра шолгӀа зуда еш ву. Со против яц, цо и сайн керта ца ялийчхьана. Сан бераш ду, воккхачунна 14 шо долуш, цуьнан зуда яло хан яц дукха гена. Сан бакъо юй цуьнга сайн керта ца ялийта. Цо и шен керта ю, шена луург дийр ду, олу, АллахӀ реза хила. АллахӀ реза массо а бусалба стагана хила. И зуда ялора оцу стеган бакъо ю иза, цхьа шеко йоцуш, шолгӀа, кхоалгӀа ша хьашт валахь. Зуда ялор тӀехьа, оцу зудчун, цунна дуьхьал йийла, я цуьнга ма ялае баха, я цуьнга ца ялайта хӀуманаш леладан йиш яц цуьнан. Амма и зуда ялийча оцу стаго лардан дезаш бахьанаш ду. Оцу зудчун праваш юй аьлча, праваш ю цхьадолу хӀуманаш тӀехь. Праваш яц и зуда ялор тӀехь. Стагана праваш качать де йиш яц цунна, ахь ши зуда ялае, я хӀара зуда ялае, я важа зуда ялае бохуш. Амма и ялийначул тӀаьхьа и ша йолчу чохь и Ӏайта ца лаара, и бакъо ю оцу зудчун, масалан. Цундела цхьаннал совнах зударий болчо, уьш хӀоранна шен-шен чоь хила езаш ю церан. ХӀоранна шен-шен чоь хила езаш ю, ванний, кухний къаьстина йолуш. Цхьа общий ванний, кухний йоцуш, хӀоранна шен-шен тхов кӀело эр ду-кх цунах. Тхов кӀело йолуш хӀума хила дезаш ду. Амма оцу стаго, оцу стагана хаа деза цхьа хӀума, и цхьа а кепара маслахьат доций. И ши зуда цхьана кертахь, цхьана керта чохь ши чоь цуьнан елахь а, иза цхьана кертахь уьш гуш вовшийн, уьш хӀара окху чу воьдуш, хӀара оцу чу воьдуш, тӀаккха чу ара буьйлуш, уьш гарра, и цхьа а кепара маслахьат дац цунна. Я церан дахарана цхьанна кепара маслахьат дац, тахана гучахь, тӀекхоччахь, хезчахь, боцуш берш а цхьана вовшийн хӀуманаш дуьйцуш, ревновать деш Ӏаш болу, цхьана кертахь хӀора дийнахь вовшийн гуш болуша, я и цӀийнан да цӀера валийтина шайн ревность бахьана долуш хӀуъа дан тарло цара, вовшийн лата а тарло уьш, я вовшийн хӀуъа дала йиш йолуш ду, ревность бахьана долуша зудчо ца деш хӀума дац цо. Цундела стагана цхьанна кепара маслахьат дац, цхьана керт йоккхо керт ков хилча, оцу цхьана кертахь уьш гуш болуша, тӀекхочуш болуша уьш латтабар, валлаху аӀлам. Ассаламу Ӏалайкум, ваша, Ӏелим нах джихӀад де сен ца олу боху? Ӏелим нах ала оьшуш дац джихӀад де. Хьуна джихӀад дан деза хууш хилча, ахь дан дезаш ду иза. Хьоьга Ӏелим стаго ламаз дан деза ала деза хьоьга, масалан, марха кхаба деза ала деза хьоьга. Хьуна хаа ма хаьа, дан дезаш дуй. Иза ваьш Ӏехадар ду иза. Ӏелим стаго хӀунда ца олу, хьенехо хӀунда ца олу, муьнехо хӀунда ца олу, и хьенех динарг хьалавахча къаьхьа дан хир дара, важа хьалавахча хӀара хир дара, цхьа а хӀума а хир дац. Тахана вай деш долчуьра совдаьккхина, цхьа а хӀума а хир дац. Ассаламу Ӏалайкум. Оцу Джамбетовега доӀа дан мегар ду, ну, ахь, ну, хьайн принять дийр дац, ахь эзар шарахь дац ала ца дезара боху кхо. Иза-м хьуначул, суначул дика хаьара цунна. Ӏелам нах алахьара джихӀад де йоккха жамаӀат хир яра, миллионами, сан церан санна авторитет ма яц. Хир яра. Миллионами Ӏелам нах бога деш, вай динан ош ца гатдеш, вай далахьара-м, и так хир яра вай жамаӀат. Вай жамаӀат вовшийн луьйчахь, хьай вовшийн цхьа къовсам болчахь хуьлу-кх вай жамаӀат. Юха вай жамаӀат. Абу Къудам, салам алейкум. Юха кху чу цхьана вашо яздинера соьга, шиш цхьа хаттар лур дацара ахь цига чу шен вистхила ца лоцу, цига чу хаттар ца дала шега аьлла. Пхьуьйра ламаз наб кхетта висина хилча, возместить муха дан деза аьлла, хаттар деш ву-кх ваша. И шен ламаз самма ваьллехь дан деза цо. И Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, вижина виснарг я вицвелла висинчо шен дага ма деана, я ша самма ваьллехь дойла цо аьлла. Цундела сихо ян еза цо ша вижина виснехь самма ваьлла шен ламаз дан. Кханалера пхьуьйра ламаз тӀекхаччалц Ӏа ца веза вай цӀахь. цхьа хӀума хуьлу-кх лелаш, цхьаболчу нахана юккъахь, и тахана делкъа ламаз дан а ца до, я кхана делкъа ламаз царна доькъуш дийр ду бохуш. И делкъа ламаз хан тӀе кхаччалц цхьа дӀатуьттуш делахь, хьо къа чохь ву-кх хьо иза, и дина мел доцу. Цундела ламазана сихо ян езаш ю шен диснехь. Хьуна сан хаттар тӀаккха нагахь санна делкъа ламаз диснехь, малхбуза ламаз тӀекхаьччахь, тӀаккха малхбуза ламаз динчул тӀаьхьа дан йиш йолуш ду-кх ада? Делкъа ламаз дина, тӀаккха малхбуза ламаз дийр ду-кх цо. Аха, машаллах, Дела реза хуьлда тӀаккха. Ассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракатух. Ва алейкум ассалам ва рахматуллах. Абу Къудам, вай цӀахь болчара сих-сиха дукха-м олуш ду-кх цӀа, Делан пайхамар де Ӏад, Делан пайхамар де аса ала мера, и ширк ду или хӀун ду цунах дерг? Иза хӀинца пайхамаре дуӀа бохуш, дуӀангахь и хӀума Ӏелимнаха иза бидӀат ду аьлла. Кхузахь дехар ма ду иза, Алла, хьайн Делан пайхамар де Ӏад бохуш. Иза хьарам ду иза. Пайхамара дуӀа бохуш хӀума леладар. ХӀунда аьлча Аллахьа цхьанне дуӀа хӀума деш вац. ЦӀенна Делан дуӀа аьлла хила дезаш ду стеган долуш долу хӀума. ТӀаккха уьзза дуӀа дечу хенахьа, хьайн сийлахь пайхамар дуӀа, сан дуӀайна жоп ло ахь, я сан ден-ненан дуӀа, я сан устаз дуӀа, сан цхьа хьенех дина дуӀа, сан дуӀайна жоп ло ахь, бохуша, иштта дуӀа дан мегаш дац, бидӀат ду иза, иштта дуӀа дар. Дела реза хила. ЦӀахь просто баккхийчара сих-сиха олуш бу-кх Делан пайхамар де Ӏад ве, иштта олуш, цхьа бага дирзина дош ду-кх вай цӀахь иза. Ассаламу алейкум. Цхьа хаттар дала мегий соьга? ШариӀатехь хӀинца, масалана, адам дац, цунна обвинить веш волчу и стаг вала, зуда яла, доказать муха дан деза, довод муха хила еза цунна дуьхьал. Потом и довод ахь дуьхьал яло еза, еза хьо нийса хилар. Нагахь санна цо хьайн бух хьабалийна, цунна дуьхьал бух хьабала беза кха. И доводаш муха хила еза, мича хӀуманна тӀера хьаэца еза вовше, даре, Алла реза хуьлда. Например, мича хӀуманна тӀе хьаьжжина хир ду-кх иза, хӀинца хьан конкретно хӀун ду хьуна иза дагадеана, например, вопрос мича хӀуманна тӀера кхолладелла. Масалан, стагана такфир дар хьо къаьхьа или стаг, масалан, цхьа хӀума лачкъийна аьлла хуьлийла, я стаг цхьа доккха къа дина хуьлийла цо, любой доккха грех дац, цо тоба дан дезаш долу. Масалан, зина доьжна цаьргара или кхин хӀума доьжна, цхьа обвинить ца во, даьлла дац цуьнгара, но просто адамах хета кхе. Необоснованно факт, доказательство яц, и доказать дан дезаш хилча, вовшийн муха дан деза цара доказать? Уьш шадерг цхьана кепара дац уьш, масалан, зина дина волчун тешалш, я хӀума лачкъийначун тешалш, разный, масалан, зина динчохь виъ теш веза, масалан, хӀума лачкъийначун ши теш веза. ХӀора а хӀума цхьа шен-шен къастамаш болуш ду цигахь. ТӀаккха уггар чӀогӀа долу доказательство хӀун ю? Стаго ша признать дар ду. Масалан, цхьа хӀума дина ахь, и цхьа хӀума дина аьлла, обвинять веш ву хьо, бехке веш ву хьо, и ахьа мукъалло доккху цу хӀуманна, ахьа иза дина аьлла. Уггар доккха тоьшалла и ду, уггар доккха далил, и куьг бехкечо ша тоьшалла дар ду. Я шиъ теш хуьлу, и хӀума ахь деш гина, масалан, и цара тоьшалла до. Иштта бес-бесара хуьлуш ду-кх и хьал, доказать дар бохуш долу хӀума. И шиъ теш, валош волу шиъ теш муха хила везаш ву шариӀатехь, даре хила дац? Уьш 15-ра бевлла хила безаш бу. Бусулба а волуш, 15-ра ваьлла а волуша, хьекъал чохь а волуша, шайн тоьшалла къобалдан йиш йолуш, харцдерг дуьйцуш, гӀараваьлла гучу хууш воцуш. Хуьлий цхьа гуттар а харцдерг дуьйцуш ву аьлла, аьшпиг лежиг ю аьлла хӀума а доцуша, и тайпа волуша, бусулба стаг шен дин лелоша, шен динехь волуш волу бусулба стаг ву-кх иза, муьлхха волуш волу. Свидетель. ХӀотто йиш йолуш. Аса хӀунда бахьа, тахана вайна юкъахь даьржина ду-кх, АллахӀ Дала хьекъал, кхетам белла, тавфикъ делла шуна хаьа, шайн АллахӀах кхоьруш, АллахӀ сий дойла бусулбанийн массеран, шайн хетаре, моттаре дуьйцуш, и хӀо цунах тешаш а нах бу, дац, сан аьрха болу нах. А на самом-то деле АллахӀан гергахь, ахь хьайн къамелехь а элира, хьалхо гӀийбат, бухтан, мотт-эладита доккха хӀума ма дай, инзаре чӀогӀа доккха хӀума ду иза, хӀунда аьлча ахь стагана тӀехь адамийн хьакъ ду ахь оьцуш дерг. Нахана кӀезиг хӀума хета, и на самом-то деле Далла гергахь доккха хӀума хета-кх иза. Цу хӀуманна ойла йинера ас, иштта чӀогӀа кхераме хӀума ду иза. ДӀааьлча, цхьаберш кхета а ца кхета, и хӀуманах дац. Сагатделла, хьахийнера ас, АллахӀ реза хуьлда хьуна. АллахӀ реза массо а бусалба стагана хила тӀаккха. Кху тӀаьхьара, иншаллахӀ, дӀадерзойтур ду вай, юха тӀаьхьара, вежарш. ХӀа? Ас цхьа хӀума хатта мега, дӀавахара? ХӀа. Ассаламу Ӏалайкум. Ва Ӏалайкум ассалам. Дела, АллахӀан хӀумаш дуьйцуш, пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, хӀумаш дуьйцуш, цхьа нах бу-кх вайн, церан цӀераш ца йоху вай, цхьа тоба ю-кх. Оцу тобанна дуьхьал цхьа а хӀума дан нийят дуй шу, хьан, хьуна юххехь болчеран? ВаллахӀи, царна дуьхьал цхьа болх беш, цхьа хӀума дан, цара деш дерг цхьа, муха эр ду цунах, цхьа хӀума хила дезара, чтобы царна цхьа хан йойуш, цаьрга ла а дуьйгӀуш, цара юьйцуш йолу и гӀурт. Цара шайгара хӀинца доладелла ма дац, иза-м годами цара хьадахьа, шайл хьалха дӀабахана, шайл хьалха болчара дийцинарг, шайна кара деа-деанарг, шаьш тӀекхиа-кхиънарг иштта. И безбожникаш, оцу атеисташ хьабахьаш болу некъ бу иза. ТӀаккха цунна дуьхьал-м вай бан а ца безаш, дуккха белхаш долуш ду цунна. ХӀокху Ӏелам наха бина, и хӀума девзаш болчу наха бина цу агӀора дуккха белхаш бу. ХӀорш цхьа кӀеззиг йолу цхьа хӀума бен яц вукхарах. ДогӀу шай хӀумаш цхьацца шай кечамаш бина, шай цу хӀуманна теттина, шай расходаш еш, къахьоьгуш, иштта бусулба дин бехдан, бусулба нах бехбан, бусулба нахана дуьхьал къахьоьгуш, шай структураш ю уьш. Ткъа цу нахана уьш тахана вайна юккъе, уьш даима хилла ма буй, коммунисташ болчу хенахь а хилла бу уьш. Шуна ца гина Нахчийчохь, нах хаа ца беллера шуна, Дела вац бохуш. Суна-м гина Нахчийчохь, Дела вац бохуш нах, баккхий нах. Дела хиларх тешаш боцуш, масалан. Тахана оцу Европе, как раз оцу Европехь царна дика меттиг яьлла и санна болу. Уьш, и берш буй, и берш буй хиъна-кх уьш. ТӀаккха оцу, ахь ойла йича, царна дуьхьал цхьа болх бан, цхьа хӀума хила дезара-кх дуьйцуш дерг. ВаллахӀи, цаьрга ла а доьгӀна, цаьрга ла а доьгӀна, цхьа шек вуьйлуш верг а я. Иза цуьнан шен проблема ю, шен динехь йоккха проблема хилар ду, шен дин Ӏама ца дар, шен дин ца довзар а ду иза. Нагахь санна тахана хӀун ю ца хууш, цхьана хӀуманна охьа а хиъна, цхьа хӀума дийцича, АллахӀна лийча, и шек волуш валахь, цу стагехь дин хила а хиллий те аьлла, хӀума ду иза. Тахана оцара юьйцуш йолу свобода, Ӏарбоша рабство ю, Ӏарбоша вай вахьтокъа дина, Ӏарбо Ӏаддаийтина, нахчалла хила деза, нахчалла, нахчалла бохуш, оцин царний цхьа аьшпаш буьтуш, нахчийша царна цхьа нахчаллица, нахчийн къам Ӏехо гӀерташ. Хьуна а юьйцуш йолу оцу атеизмо хьуна елла йолуш йолу паргӀато яц, свобода. Иза, и мича хӀуманна тӀехь гучуяьлла, мича хӀуманна тӀехь гучуйолуш ю шу? Цхьа меттиг хьагайтайша шайн иза гучуяьлла, цара шайна елла йолуш йолу свобода, цара шаьш нах бина долу хӀума. Шаьш муьлш ду хаийта а ца даьхьаш, аьзнаш хуьйцуш, масканаш юхуш, къайлах, къулах, шаьш Ӏар, и свобода ю шуна оцу атеизмо елларг. Кхетий хьо? Тахана нахчийн къам юккъехь шен дӀагӀур доций, нахчийн къам юккъехь суна схьаьтехь, моьлуш къаьркъанчуьра ца волуш волчу стаго, и тайпа къамел деш стаггахь оцу коьрта хӀума тоьхна, ша волчу вахьавуьллур вуй ша хууш волу дела, цундела уьш баьхьаш а бац и хӀума дийца. Къайлах, къулах интернет чохь как раз Европехь къаьсттина хьалакхиъна йолу, шен чохь дас-нанас дола а ца деш, дас-нанас ян езаш йолу воспитание а ца еш хьалакхиъна йолу цхьацца молодёжь, как раз царна ма-деззара по европейской жизни баха дика некъ болу дела, цхьацца нах ладийгӀа буьйлабелла, и ладугӀуш стаг хир вуй аьлча, хир ву дера. Вай тахана цец хӀунда довлу, АллахӀ вац бохуш цхьана стаг къамел дича, цуьнга ладугӀуш 10 стаг, 100 стаг хилча вай цецдовла ца деза. Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, дӀаваьллачу хенахь, сахьабаш баа болуш нах, ша пайхамар ву аьлла кхайкхийначу хенахь, тӀаьхьа а хӀиттина, пайхамар ву бохуш, цунна тӀаьхьа а хӀиттина нах лелла. ХӀора тилара, хӀора тилара цунна тӀаьхьа хӀуьттуш нах бу, и хаа деза вайна. Каждый цхьа бидӀатчиг яра, каждый цхьа кафир вахийна, цо цхьа хӀумма аьллехьа, цунна дуьхьала цхьа белхаш беш, цунна дуьхьала цхьа къахьегаш, иштта эрна хан яр ду иза. Вуьшта белхаш дуй аьлча, масалан, цхьа сомненеш хилла-кх, цхьана стага цара дуьйцуш долу цхьа хӀуманаш тӀехь, цхьа аят далийна, цхьа хӀума дийцина цара, оцу сомненешна жоп делла, суна хӀинца гӀазкхийн маттахь муьлха хӀу ю кечйина ала ца гӀе уьш, амма шорта ду уьш. Оцу кепара долуш долу, оцара ялош йолчу хӀуманашна Ӏелам наха жоп делла вахьа диллина. Шен сомнение ялахь, шен сомнение дӀаяккха еза стаго. Хьо цхьа хӀума дийца а дуьйцуш, царна дуьхьал цхьа белхаш хьо бан волуш, бакъала шаьш деш дерг цхьа ду моьттуш, цунах самукъа дуьйлуш, хаза а хеташ, хьо цхьа сагатдеш ву аьлла, хьан дог доьгӀна аьлла хеташ, цхьа агӀо хуьлу-кх церан шайн дӀахьош. Абу Къудам, церан болх цхьа иштта цхьа бай лору, а лорий? И цара беш болу болх буй, цара. Суна церан болх 2 копейка мах болуш ца хета-кх суна. ТӀаккха нах дин чуьра арабовлар муха хета хьуна, цаьрга ла а дугӀуш? Эца нехан бехк хуьлу и, дешнех бехк хуьлу? Дешнех бехк ца хуьлу дера, дешнех бехк хӀунда бу иза? Тахана хьан эфире дин дуьйцуш, 10 эфир йолчу хенахь, оцу эфире а веана, шен динах я шен динан долуш долчу хаттарна жоп дала нах болуш а, иза а ца деш, до хӀун ю ца хууш йолу, шен аз хийцина, къайла а яьлла, охьахиъна йолуш йолу цхьа Делан мостагӀа цуьнга ладегӀача, хьенан бехк бу, цуьнан бехк бу-кх, сан бехк ма бац иза. Аса сан дин ца дуьйцуш ву цунна. Бехк бу дера, Ӏелам наха цундела вахьа ма диллина иза, не то что ара безбожникаш. БидӀат чохь Къуръан, суннат дуьйцуш бу бохуш а, тилар чохь тобанаш ялахь, цаьрга а ладегӀа мегаш ца хилар, цаьрца вахийша мегаш ца хилар, вай дино вахьа биллина бух ма буй иза. Ас цундела боху цара, церах, и нах цара динах ара ца баьхна хьуна, и нах динехь хилла а бац. Нагахь санна оцу хӀун ю ца хӀумано ла а доьгӀна, цуьнах цхьа шек ваьлла волуш волу стаг, цунна тӀаьхьахӀоьттина волуш волу стаг, цуьнан дин ца хилла, цуьнан дин хиллехьара, иза, цо иза дийр дацара. Абу Къудам, тӀаккха наоборот хьажалахь. Наоборот, цхьа масала, цара йина йолу эфир юй, цара ма, масала, хьо ваха ахь бан ас. Хьо цунна царна дискуссия вахь вуй, цо хьо по-любому вахь таӀор ву. ХӀунда таӀор ву? Иза цхьа адам дац, это цхьа жин ду и, адам хьесапехь. ХӀунда аьлча цуьнгахь знаниш ю цуьнгахь. Иза вахана ши-ши виц, цунна царна къамел до хьо хӀоттахьа, цо хьо вистхила а вуьтур вац. ДӀо цхьа, короче, цхьа греческий цхьа нах хьа а текхош хуьлий, цхьа письмош, и хӀара элира, важа элира, важа бара, олий, цхьа дап-дап-дап тугӀий, ара кхуссу чуьра. Масала, иштта эцу нахана дӀахьуш йолу эфир юй цара. ХӀокху наха хӀара бу, хӀокхахь буьйцуш болу пал. ХӀара бакъ дац, бакъдерг хӀара ду олуш. Иштта царна дуьхьал болх бар дика хир дацара бан ас цаьрга и нах дин чуьра арабовлуьйтучул а. Иза-м кхета со ахь боху церан, цара яхкош йолу цхьа гӀийлачу нахана сомненешна жоп далар. Иза, иншаллахӀ, цунах иза хьеха дина вежаршца иштта, и цхьа кхо-диъ хӀума бен цига даа дац. Иза а царна ду моьттуш, да, знаниш, ахь муьлхачу агӀор знаниш хьуна церах таръялла ца хеза, хьуна знаниш дин агӀор цаьргахь однозначно знаниш яц. И кхечу хӀуна со ас, дин агӀор йоций, суна а хаьа. Масала, цо дуьйцуш дерг, масала, цхьа аят я цхьа хьадис хьа а даладой, шена хеташ долу хӀума дуй, масала, пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, МиӀража ирхваьккхинчу хенахь, хӀинца вайна и теша, вай бусулба нах долу дела, вай теша, и вахарна а кхета вай, Иерусалиме вахарна а кхета вай, массо а агӀор вай кхеташ ду, цунна цхьа а хӀума а дац, вай шеконаш а яц. Масала, цара буьйцуш болу пал буй, хьо Дед Мороз до, ирхволу аьлча, теша йохь бохуш. Цхьа нахана цхьа цо туьйсуш долу васташ дац. Вежарий, иштта дацара аша дуьйцург, и накъостий ла ма дугӀа, цо охьатаӀор ву бохург ду, Ӏилма долу стаг, бусулба стаг, цо мичара охьатаӀор ву? Керста стаг, Сабар де, ваша, со хӀокхунна сан Абу Къудамис къамел деш вара, со хьоьга ма дуьйцуш а вацара. ОхьатаӀор ву боху ас цунна, шен дин царний охьатаӀор ву ца боху ас. Ас просто цунна, цо ялош йолу цхьа исторический. Собар де, ас накъостий ла ма дугӀа, ахьа муха ду цуьнга, лай хӀокху тема вуьйцу, иза вообще йийца хӀума ма яц, вообще тема юкъаяккха хӀума яц, цуьнга ла ма дугӀа, ваьлла кхо. Собар де, ваша, со цунна ладугӀуш вацара, собар де цо. Собар де цо, тхо ши къамел чекхдалийта, хьо дукха вахар. Собар де. ЧӀогӀа ву бохуш ма ву хьо. Собар де, хьайн хетарг а ца дуьйцуш, ас и чӀогӀа ву ца ба, ас дин, ас цуьнан царна дин дац ба. Хетарг дуьйцуш хьо ву вахар. Собар. Девне волуш вара шу ши. Шу шин маслахьатан дӀаваий аш шуьш. Кхин цхьа хӀуманна ца ваий шу ши, жима а вац цхьа хетарехь, къамелца, тӀаккха къинтӀера вала шаьш дӀавайар. Хуьттарина ваийна вац шуна. ХӀара кху тӀехь, иншаллахӀ, хӀара эфир Ӏадуьту дӀаерзойтур ю вай, юха хӀара со язъеш болу цхьацца вежаршка, цуьнга оцу Хьусейнига иштта хӀунда ца оларий, вуьшта хӀунда ца оларий, хӀара хӀунда ца элирий ахьа, иштта ала ца дезарий бохуша, цуьнга вистхила лууш цхьаъ валахьа, соьга боцчу язъе, аса номер хьайоуьйтур ю шуна. Цуьнга шега вистхила лууш цхьаъ валахь, цунна цхьаъ дӀакхачо лууш. ТӀаккха тахана вай хьал, и шуна хуург суна а хаьа. ХӀинца аша бохуш долу хӀума хаьа суна. Цхьа хӀора меттига шен цхьа хьал хуьлу, Ӏарбойн маттахь олуш ма-хиллара, хӀора меттига шен олуш хӀума ду. Цундела хӀара вай агӀо буй, хӀара цхьа нахана цхьа дений, нанний хьежа деш шай, я цхьа нехан зударий буьйцу шай, цхьа нехан сий тӀе кхийча шай, я иза милла а хилчи, я цхьа оьгӀазвон де, цхьа оьгӀазвонца къамелаш дуьйцу шай, шун йолу оьгӀазло шун хеттарг а, хета а хетача халла, са а детташ Ӏаш со а ву шуна, шу санна. ТӀаккха цундела цхьа хӀора хӀуманна шен цхьа некъ хуьлу-кх ма-дарра аьлча. ТӀаккха суна цхьана агӀор го иза, шуна кхечу агӀор го иза, цундела ас бохург хӀун ду, нагахь санна цуьнга цхьаъ тховса дӀа ца кхачийна, я ас цуьнга цхьаъ дӀа ца аьлла, я ас иштта цуьнца цхьа хаза къамелаш дина аьлла, шу хеташ делахь, ас цуьнга дуккха а хӀума дӀааьлла ду шуна ас, шуна хаийта боху ас. Дуккха а хӀума аса а, кхечара а дӀааьлла ду шуна, шуна хууш доцуш. Юьхь-дуьхьал. ТӀаккха нагахь санна шу ала лууш кхин цхьаъ валахьа, ас боху, чохь доступно ву иза, оцу номера, оцу чохь йолуш ю. Иза хьаэца цуьнца связе ваьлчахьана. АллахӀ реза хила ладогӀарна. ТӀаккха АллахӀ Дала ша реза волчу хӀуманна тӀехь нисдойла вай, барт цхьаъ бойла вай, нийса долуш дерг нийса долуш гайтина, цу тӀехь дазар лойла вай. Лекха сийлахь волчу АллахӀ Дала тиларх, ширках, бидӀатах, тӀаккха вочу хӀуманах лардойла вай. АллахӀана вай хастам бан безаш ду. Тахана и тайпа болу нах, муьлхха болуш болу, хӀинца хӀокхара буьйцуш болу, и АллахӀ вац бохуш болу нах, хьо царах ца варна АллахӀана хастам бан беза ахь. АллахӀана хастам бу-кх, я АллахӀ, везан Дела. Хьуна хастам бина ца валлал, ахь доккха дика дина-кх ахь суна, сайн ислам дин суна довзийтина. ХӀокху ислам дин тӀехь со латтавехь, кху тӀехь со дӀа а кхалхавехь. Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам: «يا مقلب القلوب ثبت قلبي على دينك». ХӀай дегнаш хуьйцуш верг, хӀай дегнаш керчош верг, сан дин, сан дог а хьайн дин тӀехь сацадехьа бохуш, дукха деш хилла долу доӀа ду иза, аьлла элчано. Ткъа вай а тахана совцуш доцуш дан дезаш долу доӀа ду иза. Вайна дац шуна дукха хӀума хууш. Вайна дукха хӀума хууш ца хилар бахьана долуш ду шуна хӀинца оцу чу ваьлла оцу Халид бохуш, вайшо буьйцуш болу нах, и атеисташа баржар, царна дуьхьала, масалан, цаьрга ладоьгӀуш нах балар, и шадерг а вай динан са а гатдеш, вай дин Ӏама а деш, вай ницкъ кхочу кепара Ӏамал еш, вай къахьоьгуш ца хилар бахьана долуш ду вайгахь долу хӀара тилар шай, хӀара бекъабалар шай, хӀара бес-бесара хӀумаш. АллахӀ реза хила шуна, кху тӀехь дӀадерзойта вай. Ассаламу Ӏалайкум ва рахьматуллахӀи ва баракатухӀ.